Malɛ. Nɛ da̱ŋ bärɔw tɔ malɛ. Cɛ la wäl kɛl malɛ malɛ. Diaarɛ kɛ mal. Nyuɔrɛ kɛ mal thilɛ dinɛ bä lɛ lath. Ruac mi ciɛ ciɛ. Nyɛ wec kac lɛc malɛ. Mal mi gɔaa lɔ. Yɛ nɛr kɛ malɛ mi gɔaa lɔŋ dee malɛ dee ruac malɛ. Ya nyuɔn mal mi gɔaa lɔŋ. Malɛ kal tay malɛ. Cɛ nɛr nɛy ti naath yɛn diaal mal mi gɔaa lɔŋ dee mari lul. Hello. Malɛ dear brother. Kueth malɛ malɛ. Ɛ nyuɔr kɛ mal. Arbel juak malɛ. Muc malɛ. An mi gɔaa diɛɛr malɛ. Damɛ malɛ. An mi diit. Oh wow. Mary Biel malɛ. Man mi gɔaa man mi diit malɛ. Gua̱n la naŋ kɛ diit a kua̱n naŋ kɛ ciötkun kamɛ lɛr yɛn ɛ di cia tɛk a baŋ kɛ ka ruacdɛ ni tuɔɔk. Ɛ ner kɛ malɛ dämari waat malɛ. Man mi diit ɛlɔ̱ŋ. Ya dɛŋ dhuɔ̱ɔ̱r ba dɛɛŋ malɛ. Malɛ. Man mi diit. Ya canɛ cop kä 102. Kä ruac bek kä ŋa̱ rɛy ruac mi duŋ tiit. Cɛ bi lɛ jäny thi̱n. Gɔrɛ bä ruac kɛ ciɛ maarɛ ni Jakobo. Kar bɛl jɔak man mi gɔaa diɛɛr malɛ. Ram bi kään kan ciötdä kan cɔl kɛ yɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. A cɛ loŋ ni ciötdä yɔ. Ɣöö ci ruac cɛ ji̱. A ci bɛ rɛy kä ci ca ruac ca tuɔɔk. Mɛ lo̱n ni ɣöö yɔ bä i̱ cuɔ nɛr kɛɛl kɛ nɛy diaal tin kɔn ti bi ben kɛ jɔak kɛɛl kɛ ji̱. Bi chance bi lɛ jɛ kɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn. Nɔ yɛn diaal ɛ päär kä cɛ yɛ nɛr yɛn diaal nyuɔrɛ kɛ mal. Ya ŋän bä bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ ɣöö ɣän go̱o̱rɛ ɣöö bä ruac kɛ ciɛ maarɛ ni Jakobo. Bä ruac kɛ Jakobo malɛ mi gɔaa lɔŋ General Nyakiɛr ni Nyaluak malɛ. Malɛ mam malɛ Nyathiaŋ. Mal mi gɔaa ci nɛr kɛ malɛ. Kɛ ɣöö riɛk mi cɛ ben kä di̱tɛ. Gɔaa ɛlɔŋ ɛn ɣöö jɛn bia ruac kɛ ɣöö ruac tɛk kɛ tha̱a̱ŋ nath ti la känɛ. Tɛk kɛ kuɔt mi ca gɔ̱r ɛ Baibol. Go̱o̱rɛ jɛ ba tiɛm ni di kɔn cɔal kɛ ji̱ köpɛ. Ci ruac Kuɔth ɛ lar nɛnɛ. Cɛ wee gua̱n cuŋni. Ɛ jɛn ɛ tɛth ɛn kä jiɛn bärɔw. Kä bärɔw dee jiɛc kä jiɛn bärɔw. La kɔn a lar bɛ kɔn nuɔ̱ri wa pɛth nöŋ a ji̱ riɛk. But päl piny ciɛ liɛp bidä. La jak ji̱ ko̱r di cop kä min te nhiamdu. Gua̱a̱th nan canɛ cop thi̱n ɛn täämɛ. A gua̱a̱th mi leny gua̱a̱th diaal kä kɔn i̱ dee kɔn cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱r rɛy ɣɔɔ ni kɔn diaal kɔn canɛ rut. Kɛ ɣöö a plan mi ca rialikä a nɛy ti kɔn nyieny kɛ kɔn ni kɛ gua̱a̱th mi bäär ɣöö jɛn ɛ bɛ cop guäthdɛ. Kä nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ wal ɛ la teni nan diɔ̱k kɛ buɔth. Dɔ̱ŋ dee raan tekɛ 1 week kɛ buɔth. Nuäär ɛmɛ ɛ nuäär mi go̱o̱r jɛ bɛ mi̱th kɛ run waŋ, bɛ mi̱th kɛ cäŋ däär, kä bɛ mi̱th kɛ thiaŋ. Ɛ ruac nan bä kulɛ la̱r yɛ. Ma la bäŋ nɛy raar kɔn nɛy ɛ ti kä bakɛ yɛ jiök ɣöö yɛn cuarɛ mä dee nan te kä köpɛ. Ciɛ ɣöö mi cia wä kä köpɛ dee kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ a i̱ ɣöö derɛ pɛn. No. Ca gäŋ ni yɛ a i̱ ɣöö. Gaŋkɛ ni tëkdun kɛ ɣöö nɛy ti kɔn canɛ pɛl liɛ nɛn. Since day one ni kä nɛy ti kɔn ɛ kɔn tuɔk kɛ näk ɛ kɛn. Ni mëë ci duundiɛn ɛmɔ cɛ tuɔɔk kɛ ji̱ käny ciɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ lat jɔ̱ɔ̱r. Tin ca lat ɛ kɛn. Nyuɔth jɛ ɣöö ciɛ kumɛ dun yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ caap ci ruac kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Ala kumɛ la go̱r rɔɔdɛ caap kɛ tit. Party mi cɔal kɛ IO ciɛ dun Nuɔri. IO ɛ dun Jinubin diaal. Te Ja̱a̱ŋ kɛ kui̱ thi̱n, te Nuɔri kɛ kui̱ thi̱n, te tha̱a̱ŋ tribe ti kɔ̱kiɛn ti la nyin Jinub Sudan te kɛ kui̱ thi̱n. Duŋni ɣöö mi näk yɛ today, kä makɛ ni IO ɛ caap Jinub Sudan ti ŋuan ti ci tɔ̱ yɛn kärɔ yɛn Nuɔri. Ɛ ɣöö IO yɛn la tɛk kɛɛl kɛ caap, kä cɛ caap cɛ kɛ näk. Gua̱a̱th mi cɛ wä nyuur thi̱n la caap kɛ la ka cieŋ kɛ mal. La la̱t kɛ lätkiɛn la cieŋ ɛ la kumɛ. Yɛn a nhɔk kɛn ya IO nɔmɔ nɛy diaal ti ŋuan kɛn. Cieŋɛ danɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔr rɛy lɔkä. Ci kɔn jɔɔy ni jiäkɛ. Kä nɛy ti kɔn a na̱k kɛ yɛ kɛn kɛ gaat juri tëë kɔn ɛ ca nɔŋ ɛ gaatkun. Mi run ni ɣöö mi bikɛ ben a walɛ kä gaatkun. Ba yɛ bä jiök kɛn luɔ̱ny ɛ cäŋ. Kɛ ɣöö bec pua̱nykiɛn bä kä nɛy tëë kɔn tëë nööŋ kä kɛ. Tëë ca kulɛ wä juɔ̱r yɛ ɣöö ba yɛn a bec pua̱nykiɛn kɛ ɣöö jɛn jiök kɛ ɣöö kä nɛɛkun kani. Ba yɛ bä jiök kɛn bia cäŋ kä thilɛ ma gaŋ kɛ yɛ. A jɛn a la nööŋ na ruac ciɛŋ ɛn a jɛn a la ruac kɛ ŋa. Cia kɛn di̱t tin cɔal kɛ gaa lɔɔkä ti te kui̱ kumɛ cia kɛ nɛn cikɛ wä cikɛ lan kä Akobo today. Ci jiök thia̱a̱ŋ gua̱ndɔɔŋ gaa luɛɛ jaak. Gat wurä mi rui̱ kä jɛn bɛ ɣɛ wur pa̱ny. Cɛ wä kä Akobo kɛɛl kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔ. Ma jiök ɣöö cɛ rɔɔdɛ ŋɔɔk kui̱ kumɛ ni wal kä kɔn. Ni mëë tuɔɔk ko̱r ɛmɛ cɛ choose ni ɣöö jɛn bi nyuur kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ciɛ kɛ wur jäŋä. Cɛ rɛ kɛ John Duk Jɔɔk Ruai. Cɛ rɛ kɛ tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔn ti kɔ̱kiɛn tëë kɔn tëë kän kɔn bä raar bi kulɛ bä loc ni kɛ rɛy. But thilɛ tetdɛ riɛm. Thilɛ ram mi cɛ näk kä kɔn kɔn Nuɔri ciɛ kɔn Lɔw. Lɛ dee nyin kɛ diaal ti kɔn ti ro̱ŋ kɛ jɛ la ɣöö jɛn cɛ choose ɛn ɣöö jɛn bɛ mi̱th. A walɛ ca kä kuany ni kä young politician amäni ɛn kɛn ni ti di̱t kɛ ɣöö bikɛ wä kä Akobo bikɛ wä ruac kɛ yɛ. Ci nɛy tin kɔn tin bee ciɛ nɛy ti kɔn ti thar cieŋ tin ca cop a gar Nyalɛw cikɛ bɛ rɛy. An bä yɛ kulɛ tiɛm nɛmɛ. Ala tëë ɣöö duundu ji̱ raan. Kɔn nɛy ti̱ti̱ cieŋ ɛn Mary Nyandɔw täämɛ ruac ɛ yɛ ta̱a̱ kä UK. Ta̱a̱ kä Western world mi ca lia̱a̱ ŋuɔ̱ɔ̱r raar ala ɣöö la näk Kuoth kɛ ɣöö ci ni̱n ku cikɛ thuɔ̱ɔ̱k. Security gɔaa kɛ ŋa̱ jal la thilɛ ŋa̱ problem. Ŋot a dee la ja̱ŋdɛ wec ɛmɛ bä kä dee li̱w ala ɣöö dee ŋa kuɔny ti dee cäŋ wa wä jiɛɛr. Rat dee bä nɔm mi ruac gua̱a̱m mi ruac a thi̱n. Mala na thokdiɛn a loc cäŋ a thilɛ mi kun ɛ benefit. Ciɛ kɛ ŋän ni mëë danɛ ci rɔɔdɛ la̱r rɛy ruac ɛmɛ ni mëë cɛ tuɔɔk ni kɛ lia̱a̱ na thɛr thilɛ mi ci ŋä benefit thi̱n dhen ɣöö tɛkɛ mi ci ŋä harm. Cä lät kä tin kɔn a dee rɔɔdɛ lät kä kɛ cä kɛ päl kɛ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r. Ɣän bä mi dee tuaak rɔɔdɛ mi dee la future gan kä ca päl. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bä do̱r a ba luäk. Mi tɛkɛ mi tɔn mi cä jiäk kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec dɔ̱diɛn ti la ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö raan ni raan. Cä ya camä. Di̱t ni kui̱ buɔth kä ŋa̱a̱n tämɛ dhen ram mi a piny. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö mi tɛkɛ mi ba cam, ba kɔc cam kɔn ɛ do̱r, ɛ nhɔk do̱r. Kɛ ɣöö cäŋ te raan ɛ wi̱i̱ ɛmɛ ciɛ mɛ kɔn ɛ te tämɛ kɔn ɛ te kɔn ɛ te raan ɛ wanɛ mɛ. Ciɛŋ ni ciɛŋdun. Tɛkɛ mi dee jiɛ gat wec ɛmɛ mi ci dee jiɛ. Thilɛ mɛ päär kɛ mun ɛnan ca ji̱ dap thi̱n. Kɔn mɛ kun ɛ la ruacɛ. Min kua la wa naŋ ɛ nɛy ti kɔn ɛ dak li̱eŋdiɛn. I̱ dɔ̱ŋ tɛmɛ kun ɛ benefit. Maybe kɛn pecɛ ti̱ti̱ in ɛ kɛ lɛp ti tɛkɛ payment mɛ jiɛk nɛy thi̱n. Ciɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ mi kun ɛ benefit kä ruac ɛnan ruac kɛ nɛy. Ciɛ jɛn ɛnan ɛ lät nɛy yɛ. Lät nɛy ni ɣöö di. Yɛn nɛy ti kɔn in te cäŋ. Ala raan mi ci niɛn dɔɔr. Cia päär kɛ ram mi te luaak. Ni̱n ni kɔn ci nɛy kɛ bɛ niɛn ni rol ti gööl ci nɛy kɛ cuɔp ni dho̱r nɛn ni kɔ̱kiɛn. Tɛkɛ ti kɔ̱kiɛn ci nɛy kɛ land. Ti la ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö tek ran ni gɔakɛ. Kɔn nɛy ti kɔn in te cäŋ. Ɛn ɣöö bi raan bɛ li̱w. Thilɛ mi di̱t mi la te ci la li̱w raan ɛ tämɛ kɛ run waŋ. Mi cɛ li̱w kɛ run waŋ ba pa̱a̱r kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ la ruiyɛ. Kɛ ɣöö kui̱ kɔn mi niŋ tɛk kɛ ran ɣöö raan iŋu. Ba nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn ci niɛn dɔari. Kä ci cop kä ci ruac kɛ nɛy ti gööl ca gɔɔy ran ca ŋäc. Jɛ rieth ɔnɛ la ruac kɛ nɛy. Ci dit da̱a̱ ɣöö kumɛ Jinub Sudan mɔn tämɛ mi cäŋ cɛ ku ben ɛn walɛ ɣöö cɛ loc täkä dɛmɛ wän. Dɔ̱ŋ dee raan jiɛn ro̱o̱l ɛmɛ dee wä moc kɛ guɔ̱r ciɛ dee raan jiɛn dee rɔ wa kuäär. No. Ci di̱t ni kuäär di̱t ni ɣöö kɛn ca mi tekɛ kɛ peace mäni ji̱ ram mɔ mi ti lɔcdu tɛkɛ la̱t bi rɔ luäŋ kɛ lät kä. Mi gɔw ciɛ mɔɔri bi cu lät gua̱di mi ti̱i̱ thi̱n. Bi cu wä no̱o̱ŋ ni kä mi gɔaa. Ci bi lɛ la̱t ni ɣöö jiɛn puɔ̱nydɛ kɛn ti tɔt kɔn ti lätdi kuɛn ɛn a ti̱i̱ thi̱n. Bia cu da̱a̱k ni kɛ mäni wi̱i̱ wä jiɛn bä run thilɛ mi gɔaa bi wä lät kä kɛ. Kɛ wec ɛmɛ deri ben deri gɔaa. Deri kariɛr deri rep. Mi luɔ̱n ɣöö deri gɔ̱a̱r ɛn gɔ̱a̱r ɛmɔ run mi cɛ wä. Derɛ nɛy ti thousand of people kä your family derɛ kɛ wä luäk. Kä ɛn tämɛ thil ram mi wëë duel gɔ̱rä kä gaat kɔn te kä Western world kɛ kui̱ la̱t kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ la̱t kɛ kui̱dun. Ɛ ɣän i̱ yɛn. Caap nakä kɛ kɛ tëëdɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ciöt party mi cɔal kɛ IO. A wakɛ yɛn gaat IO. Kɛn families ni diaal tin kɔn tin nakä kɛ kɛ ciöt mi cɔal kɛ IO. Duŋ mi ca yɛ päl cieŋɛ danɛ ca go̱rɛ puɔ̱ny ji̱ kumɛ. Kɔn duɔth na ti ti cakɛ yɛ dee jiök wiaa ko̱o̱r kä cakɛ yɛ dee jiök ɣöö yɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ca bi päl i̱ dho̱rkun cɛ dee tuɔɔk. Mëë la nɛ yɛ jiök bar rɔ̱dun kä jɔɔdun kä nhiamdun. Ɣöö ŋäc nɛ yɛ mi wayɛ wä jiɛk kɛn ba yɛ nɛ ciɛ mëë la nak kɛ yɛ. Ala ko̱r ɛmɛ mi ci ben kä kɔn kä nuääri dho̱ri kɔn da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn i̱ ci ko̱r cɛ nyieny thi̱n. Sin 2025 up to 2026 ɛmɛ. Cɛ wi̱dan ciɛ wi̱c nɛn ti ŋuan cɛ lɛp. Cɛ wi̱c nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ɛ kɛn cɛ lɛp kä canɛ pek Jinub Sudan canɛ ŋa̱c. A cäŋ ram mi la guic ɛn i̱ wän ɛn ɣöö tin diaal ti kɔn lat kɛ kä Jinub Sudan kɛ nyin kɔn kɛn diaal. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö a ram kɛl kä ruaadɛ mi cual kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi lar jɛ Jinub ɛ duun ɛn diaal. Kɛ ɣöö tin kɔn ca lat ɛ gaat Jinub Sudan tin kɔn la bä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ci nuɔ̱ɔ̱ri kɛ dee lat kä gaat Jinub Sudan. Ɣän kualɛ ruac kɛ yɛ kɛ ɣöö yɛn. Mi cia kä nɛn kä nɛy ti kɔn. Cuarɛ wee jɛn pua̱nykiɛn bikɛ duɔth ala ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl kä köpɛ. Cäŋ te yɛn kɛɛl kɛ kɛ. Kä köpɛ mi nanɛ ca kula riɛn riɛ ga̱a̱y. Ɛ bɛ city dhuaar mi cual kɛ Jɔŋlei. Bɛ nööŋ kä köpɛ ciek kɛ mi lat kɛ dhol mi cual kɛ Dɔl Rut. Ŋot ɛ still dee yɛn nani te dee. Ma te kɔn kä Jubɛ ɛn te mɛ nɛy ti kɔn ɛn buɔt kɛ liaa. Kɛ gaat nuääri. Kä tekɛ thi̱n kɛ wudhi̱i̱ri kɔn diaal tin kɔn te lät kɛɛl kɛ kumɛ cäŋ cɛ raan nɛn nakä jɛ. Dee ŋuan i̱ ɣöö bi raan wä nyuurɛ bɛ gat jurä bɛ luä. Mi thil ciɛ mani tɛr kɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ rɔɔdɛ wä nyuɔth ɣöö ɛ wut Jinub Sudan then gat nuääri. Nakä kɛn ni ciaŋ kä gaat kɔn cɔal kɛ gaat nuääri. Te dee diɛn kɛ nɛy tin diaal kɔn. Cieŋ cɛ wä wur mi cɔal kɛ Jök Thiaŋ Gua̱ndɔɔŋ. A kua̱r yɛ ga̱a̱y kua̱c a päl ko̱r yɛ ga̱a̱y. Ɛ ɣöö bi lia̱a̱ mɛ bɛ ben kɛ 2026. Ɛ jɛn. Ko̱ cɛ kɔn wä ni jɛ bɛ yɛ da̱a̱k. Cɛ kɔn wä ni wä rɛy lɔkä bɛ da̱a̱k. Cuɛ na kuɔth kɛ dee mecni tiɛ kɔn tiɛ bok kɛn na kɛn a gaat wuror tiɛ kɔn ɛ ca lia̱a̱ ca tha̱a̱ny ɛ kɛn ŋäcni luɔtdiɛn kɔn ɛ ti kɔ̱kiɛn diaal thilɛ kuän mi go̱o̱n ɛ kɛ Salva. Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn kɔn ciɛ gaat lɔɔkä ti kɔ̱kiɛn ŋäcnɛ yɛ mi näk lɔw ɣöö ŋa kɛn ŋa ŋäcnɛ kɛ kɛ lɔw ti kɔn ɛ nak kɛ yɛ kɛn. An ci raan bi biɛt kä ca thok raan bi kum. Bi nɛy ruac kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ ɣöö kɔn. Ca raan dap cäŋ kä ɣöö jɛn ba nyin cäŋ ba kä lat jɛ ri̱th ɣän ruac kɛ nɛy. Mëë dan ɛ cɛ tuɔɔn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba dhɔr ba da̱a̱k däär. Kɛ siasa diɛn tekɛ kɛ mi kulɛ tekɛ laat kɔn la yɛn ka nɛn la tha̱a̱ŋ gan raw pur kɛ kä social media ciɛ politic. Cuɛ kɔn go̱r jɛ ɣöö ba dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wuror bɛ bä. Wuror kɛnɛ Nyirol mɛ dan ɛ bä kɛ kɛ. Cikɛ bok wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Bok kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat dhor da̱rɛ wä ti. Kuakɛ lɛ bok kɛ ciöt wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛ wä tɛ kuäärä kä Jɔŋlei ba lar cɛ dee mɛy ni cɛ kɛ tha̱a̱ny kɛ politic. Mi la da̱a̱r yɛn mi loni ɣöö kɛn caap ca kulɛ janɛ kɛ kä kurɛ a jɛ reason waŋ lɔcda. Kɔn gaatkun ti la ruac kä social media jɛ reason waŋ lɔcda nɔmɔ kɛ yɛn cikɛ yɛn muɔ̱n kɛ yɛn a. Ca yɛ dee wä nööŋ kɛ kui̱ kua̱ndiɛn anan cam kɛ kɛn mi thilɛ mi jiäk yɛ thi̱n. Thilɛ gaa lɔɔk ti naŋ kɛ duel gɔ̱rä min te kɔn kɛ wanɛ mɔ. Scholarship mi la bä kä South Sudan ka̱n amɛ liŋ. Ɛn ɣöö tëë gaa lɔɔk kä mi ci pa̱a̱th mi ca naŋ duel gɔ̱rä thilɛ jɛ mi ca wä naŋ kɛ yɛ duel gɔ̱rä la naŋ ni yɛ ro̱l buny. Ro̱l buny inan cäŋ bäk raan thi̱n kɛ nɛy ti kɔn te gɔ̱rä ro̱l buny. I'm sorry to say this, yɛ nɛy ti kɔn gɔ̱rä ro̱l buny. Ram mi ci gɔ̱a̱r ro̱l buny. Gua̱thni diaal kɔn cɛ gɔ̱a̱r cin ca article dee mɛ gɔ̱a̱r a bɛ gɔ̱a̱r a bɛ jɔɔc ɣöö inɛ mɛ jɛn i̱ a ram mi ci wä duel gɔ̱a̱r. La jiɛk kä ni yio̱w duel gɔ̱a̱r a ruɔl buny ca yɛ dee mɛ inaŋ gua̱thni tin kɔn inaŋ kɛ gaat tin bi wuɔ̱thkiɛn wä lɛp tin thilɛ jɛ. An kɛ gaat ti kɛl kɛɛl. Ri̱w gan lɔɔkä diaal ti ŋuan kɛn thilɛ gan lɔɔkä mɛ jɛ scholarship. Thilɛ jɛ. Mɛ luni go̱o̱c cɛn puɔ̱nydɛ ca yɛ dee wä nääk kɛn kɛ kuändiɛn kɛnɛ gaatkiɛ. Ɛ jɛ rieth ɛn ruac kɛn ɛ. Ca yɛ dee nääk kɛn kɛ kuändiɛn kɛnɛ gaatkiɛn. Bɛ jɛ rɛy tekä dak kɔn lɔw ti kɔ̱kiɛn kɔn. Ti thilɛ mɛ go̱o̱r nɛ yɛ kä ca bɛ go̱o̱c jɛn dee kɔ riɛmdiɛn dee kɔ cam. Kɛ kɔn ka̱n kɔ tha̱a̱ny kɛ mi cual kɛ Illuminati. Kä nɛy wä kä cɛy-tan in la go̱o̱r jɛ ɣöö bi naath bi kɛ näk. Bi kula kuäär thilɛ jɛ. Kä nɛy wä thi̱n. Jɛ rieth ɛn ruac kɛ nɛy kɔn gaat lɔɔkä diaal kɔn ci bä raar pla gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn ti kɔn la but kɛ ruac kä social media kɛ kui̱ tëkädun. Cäŋ cikɛ wä kɛ ŋa̱a̱r da̱a̱r ɛ ciɛ mi cia kä nɛn ca rɔ mat gat Nyalɛw bi li̱ew. Yiëw ni yiëw ɛ jɛn pa̱nykiɛn cäŋ te yɛn yɛn gua̱a̱r nan kɛɛl kɛ dee yɛn nä te da̱diɛn. An thilɛ mi dee raan ɛ lɛl. Tɛkɛ mi ca lar ŋä gat kɛl, tɛkɛ wur kɛl mi ci jiɛɛn kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ SSOA mi ci rɔ kɔn mat ji̱ IO kɛ gua̱thɛ danɛ ti na ko̱o̱r. Ɛn tɛm te ruac thok danɛ wa ci rɔ bɛ nyɔɔth thia cɛ loc rɛy. Mëë cɛ loc rɛy. Kä män tɛ kɔn tɛ liŋ yɛn kɛ ca rip rɛy dhuaar kä Köpɛ. Ka duel wal ŋän ta̱a̱ kɛ thurä diɛn. Ta̱a̱ kɛ thurä diɛn. Män tɛ ca rip ti ci ciek kɛl ci rɔ bä pen ji̱dɛ cɛ wä pen ji̱dɛ. Diɛŋ ŋa gɔaa. Ta̱a̱ kɛ thurä diɛn. A jɛ käŋä. Wurɛ mɔ gua̱a̱th ɛ danɛ lat kɛ män ɛ tɔ jiäk thi̱n ɛ dholi ja̱a̱ni. Tɛ thi̱n. Mëë cɛ rɔɔdɛ mat rɛy ɛ la wee jɛn jɛn i̱ kuäär. Mëë cɛ dhol nɛn ɛ la wee jɛn tɛkɛ mi jiäk kuɛ ciek kuɛ jaras. Rɛy nɛn i̱ diaal ti ŋuan. Cɛ jiök ŋu mi lät inɔmɔ nɔk kɛ jɛ. Ci wut jäŋä cɛ ciek cɛ päl cɛ ben nhiamdɛ cɛ thiec ji̱n ŋa, who are you? Ɣöö di̱t ŋä jiök i̱ ŋu mi la̱t inɔmɔ kɛ jɛ ji̱n ŋa? Ɛ ji̱n kuäärä diɛɛr i̱ kua̱ri. Kä wagan mi duŋ ti̱i̱t mi guɔ̱rkä kä ni ram ɛmɛ cikɛ päär. Kä bi jɛn puɔ̱nydɛ cuɛ ran ɔ questioning dhɔriɛn. A kop bä mɛ lät nɔmɔ rɔɔdɛ thi̱n ɔ. Cukɛ continue kɛ ɣöö kɛn ba män ba kɛ la̱t ɛ jiäk nhiam wurä nɔ. Ɛ ram ɛ kuɛlɛ ciec cɛ wä beni ŋu, cɛ wä beni lia̱a̱, ciec cɛ beni tɛth lɔaac. Ɔn kɔn bakɔ kula ruac kɔ kɔ yɛn ca riwdun diaal ŋuanɛ kɛn tekɛ kɛ smartphone. Bakɔ la ruac kɔ. Ɛ cäŋ bä wä dini kacdiɛn kɔ jɛn. Raw nani ci raw kɔ na kä Köpɛ. Ram mi cuc i̱ thar jiath bɛ wä wi̱i̱. Kä ŋän ma kua cuc ba ŋän cieŋ kä mɛ gulɛ tɛɛ malɛ. But mi nan ciɛ mal. Ciöl kɛ ni yɛ ko̱o̱t nɛy tëë ŋuan tëë kɔn tëë dee nä tëë dee col ji̱ pa juɔ̱ɔ̱r. Riwdiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn ciek yɛn nɛy tëë kɔn tëë kä Akobo tëë go̱o̱r kɛ yɛn nɛy tëë jiɛc kä Akobo West yɛn ɛ dhɔr mi cual kɛ Nyirol. Kɛ dhɔr mi cual kɛ Uror County. Kän diaal jɛn i̱ cia cuɔl nɛn niɛn kän nɛy tëë kɔn ruac kä Köpɛ tin ca rɔ mat gat Nyalɛw lar kɛ jiök ɣöö thilɛ ji̱ Köpɛ wec kiɛɛt ti ci wä ko̱o̱r pa juɔ̱ɔ̱r. Kɛn ɛ ko̱o̱r ëëdan ɛ tɛr kɛ kä wa̱a̱t. Wi̱i̱ mi̱eth mi ci wee guiy rɛydɛ bä mi wee lɔcdiɛn wä ɣät kɛ lɔw bikɛ duɔth kɛ tɛr mi di̱i̱t. Ba kä kuɔthä kɛn ja̱a̱ŋ bikɛ duɔth kɛ tɛr mi di̱i̱t cäŋ banɛ wä rɛy malä kä Jinub Sudan gua̱a̱th mi a ben kɛ mal bɛ ben. Ba kä kuɔthä kɛn. But bi nɛy kula ruac bakɔ bɛ yɛ bä jiö yɛn ca. Kɛ ɣöö nhɔk nɛy tëkdun kɛ ɣöö thiɛm kun nɛy ben a pit kä lia̱a̱dun. Ŋän ba raar kɛ ɣöö jiö yɛ cäŋ cia nɛn a jiök thia̱a̱ŋ gua̱ndɔɔŋä na. Kɛnɛ wur mi cual kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɔ. Dee yɛ ŋuɔ̱n ni waandiɛn kä thilɛ mi derɛ lɛl. Dee yɛ ŋuɔ̱n ni waandiɛn kä thilɛ mi derɛ lɛl. Tha̱a̱ŋkun ti li̱w dhɔr mi cual kɛ bar macɛ. Tha̱a̱ŋkun ka kä cuëëri. Ba kä luäŋ kɛ ruli nɛy. Kä mi kuɛ̈lɛ tëk yɛn nɛy ti tɔt ɛ kɔn ci ben kä Akobo ti a go̱o̱l. Kä ri̱w nɛn ti ŋuan ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ tekä cuëël ka li̱wni. Nɛy ti kɔn ɛ tekä bar mac ka li̱wni. Ɛn lɔw puɔ̱nydɛ. Bia la lɔw yɛn kärɔɔdun ɛ thil lɔw tin kɔn tin ti li̱w kä cuëël kɛnɛ ji̱ bar mac. Cia bia lɔw. Cɛ bi loc thi̱n a rɛy lɔkä mi nan a la ɣöö bɛ la the same lɔw wɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Lakin cieŋ gɔaa ni wä ruac naath thi̱n ko̱ dhɔran canɛ rɔ ŋi̱i̱c ruac kɔn gat din a ikɛ kä. La ruac naath. Nɛy ti kɔn pɛl kɛn i̱ yɛ kɛn mi ci Riɛk Ga̱a̱c cɛ wä today. A la ɣöö jɛn jiö yɛ dan ɛ ciɛ käp. Mëë ciɛ dɛnä kɛ ɣöö mëë kap kɛ jɛn riek mëë naŋ kɛ jɛ bo̱o̱r cɛ dee li̱w. Cɛ pa̱r wee ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mëë kään jɛ. Ca moc kɛ chance again ɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö bɛ waŋdɛ bɛ lɛp. Ŋot ɛ still. Ɛn lia̱a̱ ɛn go̱o̱rɛ kä families kä ti diaal kɔn ca kɔrɛ. Duundɛ wä yɛ lar nɛ mɛ gua̱n cieni cɛ ŋa la li̱wɛ. Ram mi nanɛ la li̱w. Ɛ ji̱ ram mi nanɛ ŋäc ŋɔa ŋäc mi jiääk. Ji̱ ram mi ŋäc mi jiääk jɛn ji̱ ram mi nanɛ la li̱w. Dhɔr mi cal kɛ rɛy lɔ kä ca ba̱ny duɔɔr kä cɛ bä ŋal thuɔ̱k. Mi wɛ wä kään ci Kuoth di̱t lɔ kä tɛ kɔn tɛ la luek kä gaat ɛ kɛn. Kä ca ciön mi cal kɛ gaat in ɛ gɛ kä ca nyɔk mi la̱th kɛ jɛ nhiam ɛ kɛn. Mi wiaa kui̱lä ni yɛn lɔw bia dak. Bia dak yɛn kä rɔɔdun cia bi loc tä kädun ɛ wänɛ te yɛn kɛ unity la yɛn ɛ wee i̱ gat di na̱a̱c. Yɛn ɛn yɛn ɛmɛ yala thiaŋ kä gat dee danɛ cia te kɔlɛ danɛ gɔr kä social media cia gɔr la lat kɛ jɛ kɛnɛ dhɔl cia kɛ leŋ. But wɛrɛ idiɛn. Koni youth nan kɔ youth kɛ jɛ wur jäŋä. A jɛn ji̱ a köpɛ ka kɛ naath kɛ ɣöö te yɛn kɛ ta̱a̱m wän wän. Yɛn ji̱ a köpɛ te yɛn ta̱a̱m wän wän. Wän wän ɛmɛ. Min ci tha̱a̱ŋdu li̱w kɛ jɛ. Te yɛn a ta̱a̱m wän wän. La tuɔɔk a ɣöö dee yɛn naath dee yɛn kɛ ɣɔam. Te yɛn kɛ ta̱a̱m wän wän. Wän wän ɛmɛ mi ci dhɔrun kulɛ dee today. Thilɛ Akobo West mi dee dak kɛn dak anan. Kä dee bä wee dee Akobo East. Dee rɛ bä ta malä kɛ ja̱ŋ. No. Ciɛ thuɔ̱k. Tha̱a̱ŋ dho̱ri kun min waŋ kɛ rɛy lɔkä cikɛ waŋ gaat ja̱a̱n kɛnɛ gaat tɛɛt kɛ gaat buli tëë ci bɛ rɛy lɔkä. No. Waŋ kɛ yɛn kɛ nya̱a̱. Ŋiɛn nɛy tëë di̱t tëë kɔn tëë waŋ nä dhɔr mi cɔal kä Akobo West. Tha̱a̱ŋkiɛn näk kɛ yɛn gaat lɔkä. Kä ri̱th ɔnɛ nak kɛn kɛ. Ɛ ɣöö cä bi cuuy ciɛ ci nyin kä bi jiäk kä gɔaa ŋa. Mi kän mɛy tuɔɔkni wal dhɔran. Nɔmɔ gui yɛn ɛ ciek ka̱n yɛ ba̱ny duɔ̱ɔ̱r. Politic mi ka̱n ɛ ba̱ny wi̱i̱ kuëër la däk ɛ dho̱r. Cap gɔaa ni ɣöö bɛ ruac pɛlɛ ciek kɛ dho̱r lëë dan ɛ wä ruac ciek ŋɛɛ. Kuäär cabab ni mëëdan cɛ ruac pɛlɛ ko̱ tëë riet ti gɔw ti cɛ la̱r kä kɛ duaar tëë ruac rɛydiɛn. Ko̱ nɛy tëë ruac rɛydiɛn kɛ duaar. But jɛn pɛlɛ. Cɛ lar kɛ gɔaa ɣöö IO mi tɛk kɛɛl kɛ kɔ ɛ kumɛda ben ɛ jiɔk. IO bi bɛ bakɔ wee bi bɛ kumɛda. Mi cia ben cia nyɔk kɛ mi jiɔ yɛn ɛ dɔɔr. Cia ben rɛy bakɔ nyuur kɛɛl kɛ yɛ bä ɛ yɛn kumɛda. Thilɛ mec kɛlɛ. Mun ni ɣöö nyuur rɛy yɛ ɣöö ca puɔ̱nydɛ ciɛ do̱ŋ ŋa̱rä. Ala kumɛ ɛ ca mi thilɛ ji̱ ca. Thilɛ ji̱ thilɛ. Thilɛ ji̱ wei. Thilɛ dey mi dee rɔɔdɛ pär kä mi ba dey baŋ kä thilɛ caap. Kä thilɛ kuäär mi dee la kuäär kä thilɛ kɔrɛ caap. Nɛy ti kɔn ɛ ci ben tëë luɔr kä Riɛk Ga̱a̱y. Kɛ ben mi nhiam kä Akobo. For the first time ɛ bi Riɛk Ga̱a̱y bɛ step kä Akobo. Kä jɛ ruɔn ɛ walɛm. Ben mi daan kɛnɛ ben ci ben kɛ jɛ. Ɛn tämɛ cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn thilɛ naath. Cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö thilɛ naath. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn tin jäl kɛɛl kɛ jɛ ŋuan ni dee in ti kɔn te rɛy wec. Kä ci pua̱nykiɛn bɛ yɛ mäni jur. Kɛ ɣöö thilɛ ɣɔɔ caap wec. Kuɛ gɔɔ caap lɛ mec nɛn kä na̱k kɛ kɛ kɛn. Kɔn canɛ ku, ca ku free ni ɣöö jɛn ni ɣɛy gal te kɔn kɛ tɛr kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuääri. Ala ja̱ŋ cɛ nyuɔ̱th kɔn ɣöö nuäär cɛ bi tekɛ kuay. Kä tɛɛkä mi te rɛydɛ mi go̱o̱rɛ ɣöö bɛ lät kä nuäär. Lakin mi cɛ tekɛ ram kɛl mi ci Kuoth waŋdɛ lɛp derɛ preach derɛ lar kɔn. Ɣöö yɛn dämandan ala kɔn a guiy ɣöö dämandan ciɛ dämandan. Dämandan tɛ plan mi a lɛl na one, two, three. Dee lat. Cɛ däŋ ni naath. Kä gua̱a̱n ni ram mi cuŋ kɛɛl kɛ caap kɛ. So ɣän ba raar kɛ kui̱ cuɔ̱ŋ mi tɔt kɛ kui̱dun yɛn ɛ dee kɔn cal kɛ ji̱ Köpɛ. Ɣöö mi ci nim ni Köpɛ cikɛ la tiek tiek today. Ci wur mi cal kɛ ɣöö a jɛn lapɛ mi naan. A jɛn gɔɔy cieŋ mi naan. Kɛ kɛn gaatkun dee kɔn a yi Kuoth kɛ ka̱m yɛ kɛ ci wä duel gɔ̱rä. Tin dee rɔ liak kɛ yɛn ca bä te yɛn kɛ naath kɛ kɛn ti kɔn ti ci ben kä Köpɛ. Duŋ mi kɛ gaat ci jäl kɛ thikiɛn ti ŋuɔ̱t kɛ manikiɛn kɛn guanikiɛn Köpɛ mi naan dee kɛ tëk walɛ mani jɛn. I'm sure Köpɛ walɛ gaat di nääc dee kɛ tëk mani jɛn. Mi thilɛ ɣöö bänä ma jök. Mi näk naath kɛnɛ wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɔ. Kɛ kɛn kua̱rkun kä kɛn gaatkun ti gua̱a̱th thil ram mi dee kɛ lo̱. Lakin kɛ ɣöö jɛn kɛ kɛ thikiɛni. Ca yɛ kulɛ ka̱m lia̱a̱ kɛ ɣöö jɛn ba yɛ cam ɛ kɛn. A jɛn nan a jɛn ku yɛl a jakä bia te raar. An ca bɛy dee jiääk kɛnɛ ga̱r. Ɣän jiɛ ɣöö yɛ ɣöö lia̱a̱dun thimɛ kuŋä ben a pit thi̱n. Kä ta̱a̱dun kä Akobo ti a go̱o̱l. Kɛ ɣöö bia tëk kueŋä ben a pit kɛ ɣöö jɛn run bä tëë do̱r. Kä ci ram mi naan ɛn ci rɔɔdɛ rialikä. Kɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ ŋä cuɔt piny. Cɛ bi la wen. A jɛn la ruac kɛ ŋä nɔmɔ ŋä nyandɛ wä pal jɛn la ruac kɛ ŋä. Jɛn i̱ cual kɛ lɔw jɛn la ruac kɛ ŋä kɛ yɛ. A thil ram bä käny raar kɛ ɣöö cɛ kɛ nɛn. Cɛ kɛ cuɔ nɛn a Riɛk Ga̱a̱c ca run kɛ bi̱i̱ bo̱r cäär. Ala wä bo̱r cäär ɛmɔ ciɛ cuɛ jɛ wä yɛ kam Riɛk Ga̱a̱c ɛŋa. A kua ruk kɛ jɛ. But yɛn nyuɔrɛ kä Akobo ti a go̱o̱l. Ŋa̱cɛ jɛ puc a ɣöö tikɛ ti yɛn tin tin bɛy bɛy. Duŋdɛ ɣöö ŋäcni a gɔaa ɣöö thilɛ kuän mɛ ci ba̱ny kä Akobo ni. Ɛn buɔth ɛlɛn a rut kä Akobo ti a go̱o̱l a jɛn bi wä rut cäŋ bä kä Akobo thim bä kam yɛ. Kum mi nan thilɛ bä kam yɛ. Gɛr ɣöö bɛ wä cieŋ ni yɛ jiɛk. Nyuɔrɛ gua̱n nan te yɛn thi̱n la caap ti gaŋ ani tëkdiɛn ci ma ɣöö tɛk kɛ a i̱ ɣöö mi te jɔɔdun. Ca jiön i̱ yɛ i̱ bi a i̱ ɣöö to̱l a i̱ ɣöö cɛ dee mi to̱l a i̱ ɣöö ɛ kum. Ɛn wec kä Jinub Sudan kɛ dee rɔ la thi̱n kä dee caap kɛ wä naŋ mi go̱o̱r rɔ dee luäk kɛ ko̱r, dee luäk kɛ ko̱r dho̱r diaal. Mëë tɛɛrɛ idun nyuur kɛn la gaatkun ci ram a wä dhɔriɛn, ci ram a wä dhɔriɛn kɛ wä kɛn tɛɛkɛ mi lat kɛ kɛn. Kɛ ca mal choose kɛn wä bikɛ la ji̱ mal. Ca dee nyan kɛ wä dee wec kɔc ciɛ ma kɔak kɛ wec gaat ja̱a̱n. Ca kɛ dee nyan. Lakin ca choose ni mal Jinub Sudan kɛ Jinub Sudan ciɛ duram kɛ lɛ dun ca Jinub Sudan tɛ yi choose. Ci ji̱ kɛ dee wee kɛ lia̱a̱ mäni gaat mäni män. Kä cɛ cop. Kä mi duŋ tiit mi cual kɛ politic kɛ duŋ mi̱eth. Ca choose ni ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö cäŋ ci wä kuäär today nyin wec ti kɔn cikɛ thuk. Jɛ reason ni cuc kɛ yɛn caap tin kɔn kualɛ cɔl i̱ gaat a yo. Mi ci na kulɛ wä ruac ni ala liŋ yɛn ɣöö ɛŋu mi lat yɛn ɛ yɛn ɛ tɛrɔ ala wä la guɛc kɛ jɛ ciɛ ci yɔŋ ni kɔn. But tiɛmɛ jɛ ce̱tkɛ min ca tuɔɔk kɛ kuɔt ci ruac kuɔth ala. A wa gua̱n cuŋni tɛ ben kä jiɛn bärɔw kä bɛ rɔ jiɛc kä jiɛn bärɔw. Gua̱n cuŋni tɛ ben kä jiɛn bärɔw kä jiɛn bɛ rɔ jiɛc kä jiɛn bärɔw. Ɛ kumɛ nɛ mɛ nɛn yɛn ɛ tämɛ. Mɛ kulɛ jal dɔɔrɛ kä yɛn kɛ ji̱ kɛ mɛ. Ɛ jɛn bi wi̱i̱ South Sudan nyɔk kɛ luc jɔɔ ba ji̱ nu. Ban mi ŋot gua̱a̱dɛ. Bi nɛy ti ŋuan ni kɛn bikɛ nuɔ̱ɔ̱n rɛy tɛkädiɛn. Bikɛ nuɔ̱ɔ̱n rɛy tɛkädiɛn. Kä bikɛ lia̱a̱ ŋal jɛ ba lia̱a̱ wä ji̱ gua̱a̱th nan te ji̱ tɛɛr thi̱n. Kɛ guic kɛn ɛ cɛ bi cop ɛ gua̱a̱th. Ɣän jiɔn i̱ yɛ nyuɔrä kä Akobo ti a go̱o̱l thilɛ ma dɔ̱diɛn in bä kam yɛ cɛ thim bä kam yɛ. Kä thilɛ dɔ̱diɛn mi a ruac ni mi bɛ luäŋ kɛ mi bä kam yɛ. No̱o̱ kɛn jiɛn a derɛ wä cam kä Akobo kä Akobo ti a go̱o̱l cam a kɛ. Akobo ti a go̱o̱l kɛn Akobo duŋ South Sudan a kɛl. Ni wän cieŋ kɔn in dhɔr dan a dhɔran. Jɛn kui̱ yiër kɛn a kui̱ yiër. Kɛ ŋäc jɛ thim ci ba̱ny kä Akobo South Sudan teni kä Akobo ti a go̱o̱l la duŋ bunyä. Kɛ kui̱ tɛk kä du please. Thilɛ ram bi yɛ bä gaŋ. Thilɛ ram bi yɛ gaŋ. So jɛn ruac inan a bɛ kɛ ŋa̱ raar nɔmɔ kɛ kui̱ kä ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn ŋa̱c jɛ tɛm bikɛ ben mi ca ma jiök ɣän dɔɔk nɛn a kɛn. Ca gaat Akobo diaal ti intellectual ca kɛ nɛn a kɛn bikɛ bä raar. Ba wee yes. Ci dhɔrɔ ci yuŋ tek cɛ cɛ tek a mal. A cäŋ a ram mi a bi ruac kɛ ji̱nä gɛ kädu bi jiök ŋak a cu wee kɛ wä ti rɛy cu yɛ cɛ yi bi luäŋ kɛ li̱th. Ban ŋäth a gɔaa wä kɛ nɛy ti kɔn li̱m ni cäŋ diɛn. Ruac lar ji̱ mɛ jɛn gua̱a̱r li̱m ni cäŋ diɛn kɛ nɛy ti kɔn. Mi wee wä kään ɛmɛ liɛp kɛ mɔ kɛn gaatkun ti kɔn a te dɔari. Cikɛ te dɔɔrä kɛ ɣöö ca kɛ joc. Amäni ji̱ kumɛ a yo̱o̱. Cikɛ te dɔɔr kɛ ɣöö ca joc ko̱n dhɔr nan cɛl ka Akobo dhɔriɛn. Kɛnɛ Nyirol County. Ŋa̱ni cia ŋa̱c tɛmɛ wä ci te ga̱a̱c ŋuɔ kä cɛ gɔ̱r cɛ tha̱a̱ny kä ŋa̱t kä ɣöö. Thilɛ raan, thilɛ humanitarian bä wä kä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Ɛŋu lar kɛnɛ jɛ nɔmɔ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ lɔkä ti dee lar bi cuuc kɛ tha̱a̱ŋ lɔkä ti wa makɛ. Kɛn ji̱ a dhɔr mi cɔal kɛ ji̱ Nyirol cikɛ lɔw. Mi kuayɛ thiec yɛn nɛy diaal kɔn ti kut. Tin ci da̱k kɛ tiam. Ci dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County cikɛ lɔw. Kɛ lɔw. Kualɛ däni yɛ. Irun ba wä luɔc ba wä yɛ ga̱a̱c i̱ ɣöö i̱ gat mɔr. Ŋäc yɛn ɛ. Yɛn ɛ ti kɔn te lɔcdun tekä ti ŋot kɛ mi tekä cieŋ. Ba wä yɛ mɔr lät i̱ jɛ kɛ mɔr. Ŋäc yɛn ɛnɔ. Ba wä ci dee ga̱a̱c cɛ dhɔrɛ cɛ dee ko̱o̱k gan muɔr. Bi tɛr bɛ tɛr rɛy lɔkä kä ruaadɛ. Kä thilɛ muɔr mät kɛ riɛ ga̱a̱c. Thilɛ muɔr tëë rɛ ŋa̱t kä. Nɛy tëë kɔn tëë ca käp kä Pajut tëë la ji̱ kumɛ tëë ca yiɛn. A kä bɛ yiɛn kä Walgak. Cua män Walgak kä nɛy diaal wa kä näk a guäth. Mɔyɛ kɛ kɛ mi cam kɛ. Ɛ la puaakɛ ciɛ tɛk raan thiec jiɛn mi puaakɛ tɛmɛ kä Blue House. La ka wa jiɛn pi̱w man jiök kɛ kɛ lɛl ɛnɛ mɛnɛ. Ɛ turu mi tëëdi ɛ ga nun. Ɛ nhök na mi tëëdi kɛ yɛn wäri. Mëë cɛ tuɔɔn wä cikɛ cop kä Walgak cua kä näni kɛn. Ci jɛn ɛ ca wä report nɛ näk ɛ yɛn ɛ jɛn ɛ da̱k kɛ Walgak. Walgak ɛ tämɛ thilɛ ti̱c mi a cuŋ ɛ thi̱n bi ji̱ kɛ tɔ̱ raar ɛ tɔ̱ni. Walgak thilɛ ti̱c a kuɛ tɛm ni luɔ̱nyni bänä kä Walgak. A wän ni dhɔr mi cɔal kɛ Padɔy thilɛ ti̱c. I̱ kɛ ca nɛy ti ma buth ti kɔn ɛ nöŋ kɛ ca känä. Tɛɛr amɛ näk kɛn i̱ dan aŋa mi näk kɛn mëë cia rɔ bar yɛn caap diaal kä Walgak mɛ ca ŋa̱c i̱ ka ben. Kä ci dun wun anan te lɔcdun cɛ ku pɛn thi̱n. Cia gaatkun cia kɛ put dee yɛn wä lony dee yɛn wä wur kɛɛl kɛ ja̱a̱n. Ti la ji̱ kumɛ mëë ca kä bɛ näk kɛn a jɛn a däk cieŋ today. Lɛ rɔ cɛl kä Akobo West ca wä däk kɛn män rarɛ. Nɔmɔ dee yɛn a guiy ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ tɛ mal mɛ te rɛydɛ. Dee dee yɛn a guiy bɛ ɣöö yɛn i̱ ca yɛ ba̱ny mal rɛydun. Dee tha̱a̱ŋkun tin kɔn te guiy in dämɛ bikɛ cu okay nɛmɛ gualɛ la̱t kɛ tit. I̱ yɔɔ bɛ rɛ nyɔk kɛ jiɛn ba bi ji̱ ma i̱ wä wee okay. Nɛmɛ la̱t kɛ jɛ tit a jɛ jɔak. Ŋä yɛn ɛn ɛmɔ yɛn. Lɔw. Ba wen ɛmɛ la̱t kɛ jɛ tit a jɛ jɔak ko̱r yɛ ga̱a̱c yɛ gat jɛ jɔak. La̱t jɛ tit a jɛ jɔak ko̱r ba dhɔr a ba däk. Bi ŋut duɔth thi̱n bi tɛr te thi̱n. Bi gaat tin kɔn i̱ cal kä gaat ni rɔl ka̱n ti ba wee ɣöö ti ri kɛ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn a la̱t kɛ wur jäŋä nɔ jɛn a piɛth rɛydan. Lakin a lɔa mi tëë lɔcdɛ jɛ ci, a ci läth lɔcdɛ. Yɛn a diaal kɔn tin ti ka̱n mi̱eth ka̱n cuɔm kua̱n jiɛ kɛn ti ŋuɔt kɛ mi dhal kɛ kuɛn kɛn. Kɛ kɛ nyɛn dier cieŋ. Ci wä ti̱ti̱ tin kɔn a la puɔr rɔ riɛn kä ba kä wä nöŋ gaatkiɛn. A tɛmɛ ka dhuucni rɛy kɔam. Ma jiök a lɔa bä ben kɔam. A riek i̱ ŋuɔt a kɛ mi ta̱a̱ lɛt. La ɣöö kɛn kua̱r la wa guanyä kä kä ja̱l. Ka kui̱rä kɛn kärɔɔdiɛn. Ka kui̱rä rɛy kɛn kärɔɔdiɛn. Ba gaat kɔn te kä ŋa̱t kä wa kä da̱a̱k kɛn go̱n kɛn muɔ̱ɔ̱r. Ja la̱t kɛn ɣän tämɛ kɛn ŋa̱c jɛ la̱t kɛ jɛ kɛn. La̱t kɛ jɛ. Ruac kɛ go̱n kɛn muɔ̱ɔ̱r. Kɛ kumɛ Jinub Sudan mi ci ma kumɛ lɔɔkä. Nɔmɔ näkdun yɛn lɔ wän ciɛ pi̱ethdun ɛ näkdun. Kɛ ɣöö ka̱n amɛ ilar kä diktuur an ɛ ɣöö banɛ däk piny ca lar ŋa. Nyɛ biɛl ɛ kɛn gaan manä da̱a̱ rɛw. Ɛ jɛn yieen kɛnɛ dämanä baal. Ti jäl kɛɛl i̱ wanä kä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ya kiɛk kɛ wi̱i̱dun ɛ kɛ mi̱eth. Kɛ ɣöö ŋa̱th ɛ jɛ gɔaa mɛ tɛkɛ jɛ kuäär riɛ ga̱a̱c kɔ thilɛ gat lɔɔkä mi luäk. Ɛn ni niɛn cieen ɛ kä rɔɔdɛ niɛn puɔ̱ny duëël ɛ bä kä män kɛ mi kɛ ŋuan bɛ cɛ kɛ luäk. Kɔn yio̱w tin kɔn kam kɛ thil kɔ cakɛ piny. Cä kɛ luäŋ. Ŋot i̱ thil ma jiök a luaak bä rum a kɔ ben. Mi tɛɛ man da̱rɛ. Ni cie, bi tha̱a̱ŋ män bikɛ ŋot bikɛ tɛn ki̱n di. Ɛ benefit dɛ. Ciɛ duun an kɔn lɔw. Lakin yɔ yɛn nɛy tin kɔn te la duaar. Biarɛ wä däkä jiöni kiɛn. Ba yɛ kulɛ wä thuk. Bikɛ wä ruac i̱ cieŋ ŋa, cieŋ ŋa, cieŋ ŋa, cieŋ ŋa, cieŋ ŋa, cieŋ ŋa, cieŋ ŋa. Yɛn a lo̱ŋ nɛy li̱eŋdɛ nɛmɛ kɔn gaat diëël diaal. Yɛn lo̱ŋ nɛy li̱eŋdɛ. Bakɔ ruac thi̱n kä bakɔ la̱r yɛn ca bɛ wä ji̱n. Ŋäthɛ gɔaa wä cäŋ ci ben yɛn gat thok duëël duŋ thilɛ mi kämɛ ji̱. Mi tɛɛr yɛ ga̱a̱c inan tin diaal a bɛ bɛ lat kɛ ka̱a̱cni. Cia kac kulɛ kac ni nɛy ni mɛ wee kuäärä. Ram mëë danɛ ci jɔɔc lɛ luaak mi thuɔ̱ɔ̱m ci yɛ dee lät kä duɔ̱ɔ̱rɛ di nääc. Kä niɛn mëë ca ŋa̱c ɛ kɛn cua wuth ɛ kɛn nɛy tëë kɔn ɛ wuɔth kɛ di nääc ɛ kɛn ŋäni niɛn kɛn lɔw. Kä niɛn kɛn tin kɔn kɛn na̱a̱k naath ti kɔn. Kɛ di nääc cɛ bä lät ila gat mi. Ɛ gat mi intellectual wi̱cɛ lätdɛ. Mëë cɛ ben ila wä jɛn cɛ wä kuäärä kä Jɔŋlei. Cuɛ go̱r dee ila ŋa̱l ɛmɔ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p. Mi dee yɛn ɛ jiɛc bo̱o̱r dee rɛ cop rɛy lɔkä run wä. Mëë ca ŋa̱c ɛ wä cop ɛ cäŋ. Kɛ lo̱w dee ca bi bɛ lar ilä ni gat mi duŋ ti̱t ɛ kɛ kɛ kɛn di̱t kun. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ tëë cu kɔn kac raar cua di nääc. Cua muɔc kɛ riɛk ɛ kɛn cua di nääc nyier. Cua di nääc wä wuɔth raar kä wun mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö lät ɛ cieŋ. Aŋa kä yɛ mi guic yɛn ɛ kä kɛn ti diaal ɛ kɔn mi dee mec ben ɛ bɛ go̱r bɛ la̱t thilɛ jɛ. Ni ɛ puɔ̱nydɛ ma jiök mi wee ben bä run kä bɛ go̱r bɛ la̱t ɛ la ɣöö jɛn ɛ bɛ cuɔp go̱thdɛ. Ɛ bɛ ka̱n riɛk ga̱a̱c ti kɔn bɛ kä bɛ nyɔk ɛ mi lɛl ɛ kɛ ciɛ bä mec nɛn ɛ tɔk. Ɛn ɣöö i̱ puɔ̱ny nɛ car mi wee wä cop kä dhɔr mi cɔal kɛ Yuay i̱ bɛ Yuay rɛɛt piny bɛ cop kä bɛ ben dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr gan wɛl. Ɛ ben thi̱n. Bɛ pen yɔ̱ŋ kɛ Yuay. Ba rɔ nyɔk kɛ bä raar kɛn ji̱ mi̱eth diaal ba bi nyɔk kɛ mi wuɔc kɛ jɛ. Cɛ köpɛ wec kiɛɛr bi cop la. Ɛn köpɛ wä bɛ cop bɛ yɛ naŋ run. Derɛ kɛ kulɛ guiy ni derɛ kɛ nɛy ti la̱t kɛn yɛ kä yɛ nɛy ti na̱k kɛn yɛ. Ɛ derɛ bä cuɔ̱ŋ kɔɔr yɛn today. Thilɛ mi lel kɛ kɔn ɛ kɛn. Tëër kɛn ni gɔal kiɛn kä. Tëër kɛn ni ruɔ̱ɔ̱diɛn kä kɛ ɣöö kɛn bikɛ tekɛ kua. Cikɛ nɛy kɔn caap. Nɛy kɔn bikɛ ben cäŋ nan canɛ bɛ raar kä guiy. Banɛ rɔ lɛ nyɔk kɛ kuny gaat kɔ̱kiɛn kä gaat ti ci tɔ̱ kɛn kɔn te kä Jubɛ. Kɛ ɣöö rɛydan kɛ gaat ti a dɔari ti ŋäc kɔn kɛ ɣöö gatdɛ mɛ cɛ ben run rɛ dhɔt rɛ la. Mɛ la wä raan kuäär, mɛ la wä raan kuäär kɛ thuk duëëliɛn. Bi kɔn wä gɔaa kɛ dhɔrun mi ci dhɔrun ciɛ kulɛ la̱t bi kulɛ wä gua̱dädiɛn ca wee car ti bi gi̱n a tom. Thilɛ ram mi dee duëël ɛ ba̱ny dhiac kä dee dhɔr jiɛɛr ran dee wä yiɛɛc ciɛ dee tuɔɔk la kɔn yiɛɛc ni duëël lu mi ci jiɛɛr ran nɛn cɛ ciöt ciɛ tɛɛk kɛ juey biɛ kun wä luäk kɛ bɛ nyuur gua̱a̱m kili. Ɛ kac kä ruaadɛ thilɛ mi la̱t kɛ kɛn. Kɛ nɛy ti yuɔt kɛn rɔɔdiɛn. Kɛ nɛy ti yuɔt kɛn rɔɔdiɛn thilɛ yɛ gat mi bä kä kɛn tɔ diaal ɛ tɔ̱ mi bi dhɔrun mɛy la̱t kɛ ka̱a̱cni ti diaal kɔn la̱t kɛ kɛn. But ba yɛ kula wa ɣäŋ yɔ yɛn ca ba yɛ wa ba̱ny tɛɛri. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ ciaari käp kɛɛl i̱ kɛ yɛn ciɛŋ a kɛɛl ciɛ kɛ min la̱t kɛn tɛmɛ li̱w ni ɣöö gön. I̱ muɔr gön muɔr. Cɛ kɛ mɔc kɛ tɛɛri kɛ nyir kɛ rɔɔdiɛn kɛ duun mi̱eth kä Jubɛ. Cɛ kɛ mɔc kɛ tɛɛri kɛ rɔɔdiɛn kɛ duun mi̱eth kä Jubɛ. Jɛn ta̱a̱ tëë kɛn ga̱a̱c nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ti la siasin kɔn te kɛɛl kɛ Salva. Bi gön jiɛɛn ba muɔr wä gɔany bi muɔr jiɛɛn wee gön wee jɛ gɔany. Liŋni wee Jɔŋ Ley ca kam nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ kööbɛ kɛn ji̱ nyural. Ala ɣöö kuan rui̱dun ciɛ jɛn. Kuayɛ la kuɔɔth kärɔɔdun kɛ ɣöö da̱ŋ. A jɛn gat in di̱t ni jɛn ala kɛɛdun yɛn gat in ɣäc da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ nyiɛ mɔɔrikun a jɛn kɛɛdun. A jɛn ram mi nan ca lath in gua̱a̱r nan ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ca kam muktulia ciëndan. A ci ma ɣöö puɔ̱nydɛ ni na kɛ ko̱r. A ta̱a̱dɛ kɛ ɣöö jɛn a kɛɛ. Ciɛ jɛn. Kua da̱k lɔ wä nyɔk kɛ mi cuɔm kɛ jɛ. I̱ bɛ kulɛ wee ŋän a ciaŋ kɛ jiäk na gaan maari. A la gem nan kua play a wur jäŋä. Gem jiäk. Gua̱a̱n ɣöö luɔ̱ny a jɔw kä bia jiɛn kɛɛl a la lɔ. Mi wee yɛ wä däk gua̱a̱ bɛy dee thi̱n a yɛ däk kɛɛl a la lɔw. Kɛ ta̱a̱ la te yɛn i̱ wen. Kɛ thil gua̱a̱n bia cieŋ bia kap thi̱n cia bi naŋ kä Warap kä cia bi naŋ Bor kä Jɔŋ Ley. Ŋuɔ̱tdɛ mi bia cieŋ a la lɔw. Mi di̱t ni jɛn kä raan a la lɔa. Wi̱i̱ wä lɔa. Mi wee ben duɔ̱ɔ̱r bɛ pɛn thok duël da̱k bia ŋa̱c ɛ guɔ cɛ pɛn ciënda. Wi̱i̱ wä lɔa mi wi̱c ɛ ŋa̱c ɛ guɔ cɛ pɛn dhɔr wurɛ mi cɔal kɛ bal yɛn bia ŋa̱c cɛ pɛn ciënda. Wi̱i̱ wä lɔa mi cɛ pɛn kä Nyabiɛl bia ŋa̱c ɛ guɔ cɛ pɛn kä Nyabiɛl. Ɛn da̱k puɔ̱nydɛ da̱k ɛ jɛ kärɛw. I̱ wa tɛɛkɛ cieŋ a kä ciënda kä cieŋ a kä ciënda ti tuɔ̱ɔ̱mkɛ. Politic kä ruaadɛ. But kɔn kui̱c kɔn politic kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, especially kɔn lɔ kui̱c kɔn politic. Kui̱c kɔn ɛ politic. Kɔ duŋ mi ŋäc kɔn ɛ politic. Kä dhor diaal kɔn ɛ te rɛy wec kä Jinub Sudan tɛm dhɔr yi duɔth jɔw lɔŋ dhɔru. An ci wä thilɛ yɛ kä kumɛ. Te yɛn thi̱n. Te yɛn kä Salva, te yɛn kui̱ Salva, kä te yɛn kui̱ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Kä la mäk yɛ kɛn position. Tiɛmɛ nɛmɛ wur nan cɔal i̱ cɔri. Cieŋɛ dan ɛ cia complain. Cia wä kä Riek Machar. Gat Machar aŋu la nɛ yɛ bä kɔn lɔwɔ. Mi cɛ la ko̱r banɛ wä use kɛ ko̱r. Kä yɔ cɛ la gua̱a̱m mi mi̱th na thi̱n. Kä te gɔw ti kɔn kun a la mi thi̱n gua̱a̱ kua̱n ca nɛ bi la thi̱n a leŋu. Ci Riek Machar a liŋ a kɛɛl. A lar yɛ kɔ bia kulɛ ŋa̱c wä kɔn car. Ciɛ kɔn i̱ ti kɔn ci te kä puɔt liŋ nɛ nyin kun la ji̱n kɛ. Ciɛ liŋ nɛ kä kɛɛl. Ciɛ jiɛ ŋu mi go̱o̱r yɛn yɛ lɔw. A Riek Machar i̱ dan ɛ kual a wä gɔany yɛ wur mi cɔal kɛ cɔri. Kä cɔri jɛ ram kɛɛl ɛ te te nɔ bäär kä mëë ca dɛ kam yɛ. Ci yɛn a lar tɛm mi go̱o̱r nɛ yɛ ɔ tɛm mi go̱o̱r yɛn a kɛ liŋ mi go̱o̱r yɛn a cia lar. Kua yɛ jiök wiak kɛ wiak kuny rɔ raan. Mëë ca yɛ jiök wiak kɛ Riek Machar wiak kuny rɔ raan kɛ ca puɔ̱nydun ca liŋ. Kɛ yɛn kɛ yɛn a. Cuŋ wä teti puɔ̱nydɛ cɔri. Inan a kulɛ ruac ɛ ɣöö Riek Machar ciɛ turuk. Jɛ ram ɛ cu cuɔm dhuaarun kä cu position wun ɛ dee kam yɛ. Min dee yɛ nyuɔth. Cuɛ wä wuɔth raar cua kam yio̱w ti 600. Cua kam yio̱w ti 60,000 US dollar. Kɛn da̱a̱r rɛw kɛn a gar gua̱n kɛl. Mɛ yɛ cuɛ dee ben a mention. Cua kä ka̱m yio̱w ti 120. 120 US dollar. Mëë ca kä ka̱m kɛ, ka̱m kɛ kɛ gua̱n position mëë ca dee ka̱m yɛ. A wee jɛn i̱ bia kulɛ ben a la kuäär ciɛ ba yɛ ka̱m position ɛmɔ. Mëë cɛ liŋ cuɛ wä kä ga̱rä da̱a̱ rɛw. Cua ŋo̱o̱k lɛl ɛ kɛn ka̱n lɔw kɔa. Cua ka̱m yio̱w ti 120. Cua wä da̱a̱ kɛn ti ram kɛɛl kɛ yio̱w ti 6,000. 60,000, sorry. Ti ram kɛɛl kɛ yio̱w ti 60,000. Kɛn da̱a̱ rɛw. US dollar. Mɛ wä kɔ wä rɛy dunia lɔw cua pɔl ti wä cuar piny kɛn cu liŋ nɔ position ɛmɔ ciɛ position nan. A position nɛn ti rinɛ. Mɛ la käŋ mɛ yɛ position pi̱i̱ni mɔ. Dhɔrun tëë yiër. Cu yɛn position ɛ dan cuarɛ lo̱k kä gua̱ndɛ mëë ruacɛ. Tëë dhɔr yɛn kä mäni yɛn jɛn ma yɛn ma tëë dhɔrun. Kuɔrɛ dhɔran ɛn kɔn Junubin. Yɛ gua̱th tin kɔn tekɛ ti cɛ bi leth kɛ dhɔrkun yɛn Nuäri. Cu cɔri cuɛ ŋu lɛl cuɛ woc cua wä kɔ. A ram ɛ dan ɛ kual ɛ go̱r dee woc kä position kɔ kä gaat Jinub Sudan diaal ti kɔn thilɛ gua̱a̱k kɛl mi ca lar ɛn ɛmɛ dun ɛn ti. Cua yɛ ka̱m pi̱w tɛ ba Manaw kulɛ wä nä rɛydiɛn. Kɔ Manaw nakä ni yɛ tit. Mëë ka̱m a yɛn pi̱w ti yɛn yiër. Yɛn yiër pi bo̱r nan a wee. Ɛn wä mat wee ni kui̱dɛ diɛn. Yiër pi bo̱r ni te kiɛ pɛy lɔkä mi nan kɛ lo̱o̱k kuɛ tɛm ni ro̱l ni te lɔw diaal thi̱n gua̱n tekɛ thi̱n in ŋuan lɔkä thilɛ yiër. Mëë ka̱m a yɛ yɛn yɛ dan te kɛ ŋa̱t kä. So kɛ siasɛ yɛn kä rɔɔdun kä kɛn yɛn ti kuɛɛr a destroy. Komi te yɛn kä politic kɛn ta̱a̱ nɛn a nɛn a yɛ mi la jäl yɛn i̱ cieŋa kɛn i̱ cieŋa thilɛ mi gɔaa mi bia jiɛ. Kom politic mi la te naath thi̱n a gɔaa ji̱ raan bi fight kɛ ciëŋdun. But bi rɔ kulɛ gɔ̱r ji̱ maarä kä ji̱ thuk duël te kɔ̱kiɛn ti ba cuɔ̱ŋdu liŋ a kɛn. A jɛn a kual a cɔal kɛ jɛ tɔ̱ kɛ mi cɔal kɛ parliament ɣöö ni diaal bä kɛ wä nyuɔ̱r kua kɛl ba ŋua ba kɛ wä guir. Canɛ bi ruac i̱ thuk duëli kä Jinub Sudan kɔn i̱ dee 64, but mi wä na wä cop gua̱a̱th mi cɔal kɛ gua̱a̱th mi la lɔc kumɛ bi na ruac kɛ thuk duëli. Kɔ ba mi̱th ba kä da̱a̱k a päär. Cu yɛn ŋu lɛl. Kän in dhɔr lɔɔkä kɔ mi ŋot kɛ lɔw a la ɣali la lar kɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath di kɔn la ji̱ leŋä ba wä lɔw kɛ ɣali leŋu. Ci jɛn ɣöö nɔ mi cia wä bi yɛn ɛ kɛ ŋa̱a̱n da̱k kärɔ̱ kärɔ̱ cikɛ yɛn kärɔ̱. Kɛ yɛn kärɔ̱dun mi nyuɔth jɛ ɣöö ni ɛn tin diaal ɛ kɔn ca tha̱a̱ŋkiɛn jakä ambassador ni ca tha̱a̱ŋkiɛn jakä ŋuni thilɛ ram mi cär kɛ kui̱ lɔkä, but cär kɛ kui̱ tëkädiɛn kɛ mäthdiɛn kamdiɛn kɛn ram la ran a gui̱i̱ tha̱a̱ŋ tuŋ position jɛ jɛ kɛ mäthdiɛn kɛn ɛ Salva. Känɛ lɔw la nhiam first. Yɛn kui̱ nɛy ti lät yɛn kɛ. Cäŋ a bɛ tuɔɔn ɣöö kumɛ nɛmɛ bɛ rɔɔdɛ ri̱t ɛ kumɛ nyuan ni wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ kumɛ nanɛ kumɛ nyuan. Ɛ kumɛ mɛ nɛy diaal ɛ kɔn i̱ ca lath ɛ gua̱nan kɛn diaal ɛ nɛy ti yɛn kɛn ɛ jic nath. Ti rɛydiɛn gɔ̱a̱r. Kä gɔ̱a̱r diaal kä anyuur a riap a jɛn kuɛ la tɛk kä gɔ̱a̱r kɛl mi cɛ dee wä wɛɛr rɛydiɛn ba dee na̱a̱kɛ. Cäŋ a bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ bɛ ben piny ɛn ɛmɛ bi kɔn diaal a ŋa̱c kä banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö gatdä ba kuany bɛ lɔw diaal lɛ dee kä päär. But cuɔmɛ yɛn ca bi wee ɛn ti ri tëë ca yɛn ɛ ji̱ jan kɔn lɔw. Te ci wä lät kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit a yɛ ca näk ɛ kɛn a ba rɛydun ɣöö duɔ̱ɔ̱r te kam nath kɛ gön kɛn a muɔr thilɛ jɛ. Kɔn gat di näk ɛ gɛ kä ca kɔn ben luäŋ ɛmɛ da̱a̱k kɛ kɔn. Ɛ ti kɔn di go̱o̱r kɛn ɛ mi̱eth ɛ kɛn. An raan ɛ la ŋäc kä yɛn diaal ɛ ɣöö ji̱n läni bum kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn. Riet ɛ lar kɛ cieŋ ɛ dan ɛ lo̱n nyɛ kiɛ. Raan ɛ la läth lɔcdɛ. Ŋän nyandɛ wä palɛ mɛ ca liɛŋä ni nyin wä ti kɔn ala di riak riak ji̱ ala liɛŋä ni puɔ̱ny ni riet ni ku. Lo̱n nyɛ kiɛɛr ca kɔn la riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɔn ni kɔn te raar. A ɣöö kɔn mi wɛ kän can rɔ thi̱n thäl pa̱dan ɛmɛ la wä cuun ɛmɛ kä pa̱ŋ pa̱ŋ. Banɛ nɛn wuni. Kumɛ nɔmɔ mɛ bi ben nɔ. Tëëkɛ rɛw di bi tuɔɔk thi̱n. Lɔn wä jɛn bɛ la kumɛ gan gɔ̱a̱ri. Bi län gaat gɔ̱a̱ri. Thilɛ class 3 in bi lɛ ŋuɔ̱t ɛ bɛ na ruac ɛ la wee jɛn bɛ la ram bi ben ɛ la wee jɛn tëëkɛ mi di̱t ni bɛ wä la nhiam. Class 3 in diaal ɛ kɔn bikɛ ben piny. Ɛ jɛn ɛ luɔt kɛ lo̱n nyɛ kiɛ. Kɛ jɛn bi ganun cu jɔɔc ɛ jɛn gua̱a̱m bi Junub bɛ tekɛ ganun thi̱n. Kɔm wä län ɛ gɔ̱a̱r bi na lät kɛ duɔ̱p gɔ̱a̱r ɛmɛ la lät kɛ ni wee. A jɛn ɛ lar kɛ lo̱n nyɛ kiɛɛr mɛ jiök kɛ ɣöö kɔn ram nɛn jɛn ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɔn ba kɔn ciɛny. Kä jɛn ɛ bum kɛ jɛ tet mi näk ɛn now today. Mani di cɛ dueer. So ɣän ruac ni ŋän kɛ yɛ lɔ walɛ ɛ message mɛ wä kä yɛ. Ɣöö ti̱ti̱ go̱rɛ jɛ bia kä la wi̱i̱dun. An carɛ kɛ kui̱ politician ni kun kɔn te rɛydun ɣöö ŋum ran ɛ kua̱r ti̱i̱m ɛ ɣöö since 2005. Ɛŋu mi ca lät kä rɛy lɔkä kä gan ŋa mi cu ben. Kä kɔn lɔw Mi cuɛ dee nyuɔth ɣɔn lɔ wä kɛ naath aŋa rɛy politician ni te kɔn te lät te tɛm kä te kuäärä. Only di na jɔɔ ca gɔr kä ruaadɛ. Only di na jɔɔ. Kä mɛ jakä time di na kä mi duŋ ti da kɛn pa̱nykiɛn. Ɛ lo̱k kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jɔk yɛ ɣöö di na yɛ kuäär. Palä min di̱t ni jɛn ɛ ɣöö kɛn bikɛ tëk. Bikɛ tëk ɛn gaat kɔn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö dhɔr ɛ kua ja nɛy ti kɔn la kap kɛ dhɔr yɛn nhial ɛ gua̱a̱m ca ji̱ dap thi̱n. An cä luɔn ni ɣöö ji̱n gua̱n ti̱i̱lä. Luɔn ni ɣöö bi wee bɛ kulɛ ben nhial ɛn tämɛ dhɔr an kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ nuääri ni mɛ canɛ mal canɛ ji̱n kɛ 20 ni kɛ 2005. Thilɛ dhɔr mi tekɛ nuur, thilɛ dhɔr mi tekɛ duel wal mi gɔaa mi rɛ̈t kɛ naath thi̱n. Kä mänkun ŋuɔ̱n ni kɛn kɛ mi li̱w kɛ dapä kɛn gaatkun ŋuɔ̱n ni kɛn mi gɔ̱r kɛ thäri jiɛn dhɔr i̱ kɔn diaal. Kä ciɛ wä ka̱n kɔn ka̱n position ni di̱t ɛ Salva. A kɔn ka̱n position ni di̱t lɔ. Ɛ use nan ɛ use yɛn ɛ politic. Ɛn gaat nuääri. Ɛ use nan use yɛn ɛ politic. Ko la raan a wä kä kuäär la wä gui̱ni ciëndɛ. Ba gaat kä kɔ cieŋ gua̱rä diɛn a jɛn te wi̱i̱dun. Thil ram mi la cär ɔ kɛ ŋän dee dhɔr gua̱l lät kä dukul mi dee cɔl kɛ ciöt gua̱dɔ. Dukul mɔ dee gaat diaal wä gɔ̱a̱r thi̱n gaat rɛ̈ɛ̈ni gaat cani. Gaat nɛni diaal kɔn kän kɛn duel gɔ̱rä jɛ. Kän yɛn pieth ni duel gɔ̱rä. Kɛn ka̱n pieth ni duel gɔ̱rä kä ti diaal kɔn ka̱n pieth ni duel gɔ̱rä ɣɔn duel gɔ̱rä jɛ ni ciec na kä jɛ ni jaŋ na kä te rɔwni. Ka̱n pieth kɛn gaat nuääri diaal thun duel i̱ kɔn diaal thil gat kɛɛl kä kɛn diaal la bäŋ ni jɛn bä go̱r rɛy ɛ ɣɔn caap ti̱ti̱ bä kɛ ruac la caap yuk yan tëë wal. Mɛ thil ɛ wä mal. Ko tɛk kɛ caap yuk yan kɛn ɛ caap malä. La bänä jɛn ko bä kɛ ruac la caap yuk yan tëë kɔn. Caap yuk yan tëë kɔn la jiök kɛ tɔ̱ kɛ ta yin mɛ wa käm run ɛ biakɛ. Ɣɔn ti̱t ba käm yɛ ti̱t kɛ nyin cur thani cur thani la gaatkun dee kɔn la tëë la gɔr kɛ nyamal. Ba wee ɣɔɔ ba kä moc kɛ wɛr wɛɛkiɛn tɔ̱ ba wä mat kɛ nyinkiɛn kɔn te ciëënikiɛn ba mat rɛy thiɛŋnikiɛn. Bikɛ duɔ̱ɔ̱c. Tha̱a̱ŋ bɛɛl kiɛ la yakä kɛ ba la̱ni rɛy yiëë min cikɛ buk. Ɛ kɛn ci kɔn ben a kuäär a walɛ. Thilɛ ram mi kän kuän puɔ̱t mi dee la kuäär mi gɔaa. Thilɛ wur mi dee na wä ciëënɛ mi dee kän ci gaat ci rɛɛt moc kɛ gubai mi dee la kuäär mi gɔaa kä kɛn te kuäär. Ŋa̱c ɛn pua̱nykun. Ŋän ci Kuoth ɛ nööŋ ro̱l kawayni. Kä ŋän te rɛydä tɛkɛ ala ɣöö Kuoth tɛkɛ mi cɛ la rɛydä. Ŋän nyam kɛɛr ɛ nyiee lɔɔkä. Mi ca bi luäŋ kɛ cuɔ̱ŋ piny ɛ lɔw ti kɔn ɛ te guam bä yɛ lat ɛ gɔaa. Ca ŋä bi luäŋ kɛ cuɔ̱ŋ piny. Kɛ ɣöö ti lät yɛn kɛ kärɔ̱dun kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ jakä jɛ kɛ ɣöö bia la ɣa̱li today. Ciɛ ɣöö ka̱n yɛ kuany ɛ kua̱r tin kɔn ɛ cal kɛ kua̱r Junub Sudan both side. Mëë ci Marial duel gɔ̱rä naŋ dhɔr mi cal kɛ Kobe, dhɔr mi cal kɛ Wurur. University in diet ciɛ wä cuŋ thi̱n. Mëë yɛ cuŋ thi̱n ciɛ wä päl. Ciɛ wä päl da̱a̱r. Kɛnɛ thuk. Go̱o̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱m ba la ka̱m ni jɛ wudhi̱i̱r duŋ dhɔr mi cal kɛ Wurur County kɛ jɛn a gal nyal Barkɛ Dhali pi̱th ro̱l Barkɛ Dhali. Tɛm mi tɛm mi gɔaa mi bëë. Ca nyɛ da̱w puɔl ëëdan kä Wuror. Nyɛ da̱w puɔl ëëdan ɛ ci na kɔrɔm kɛ nyɛ da̱w yɛ na kɔrɔm kä Wuror. Nyɛ da̱w puɔl ɛ ci na kɔrɔm kä Wuror County. Ca jɛ ŋic kɛ Marial. La ka̱n mɛ position ba ka̱m wur mi cɔal kɛ Marial bi lual. I̱ kɛ a gat Wuror. Ram ëë dan ɛ ci kɔn cuc kɛɛl kɛ na wa par wee. Thil ram ëë nɛn jɛ. Wur mi cɔal kɛ Kuɔny War Jɔak kä Wuror County. Wur in dee dhɔr dee yɛ rial dee rɛ lɛ dee kä kɛ lɔcdɛ kɛɛliw gua̱th ni kɛ diaal min thil rɛy dee tiɛɛl rɛy dan kɔn lɔw diaal. Kuɔny War a par wee. Wa naŋ ni camaini. Kɛn la ka̱m position dhɔr mi cɔal kɛ Wuror County. Dee dhɔr wä nhiali di. Ɛn puɔ̱ny ni a duel gɔ̱rä mɛ cɛ la dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ka̱n thubur mɛ pua̱t puɔ̱ny duel thin ba a cäŋ a primary school ka̱n ɛ lɛp ka̱n a ɔ rɛydɛ. Ca gua̱a̱ tuari dhɔr mi cɔal kɛ yuay ɛn täämɛ la wä jɛn gua̱a̱ la do̱ny tuari te mac kɛ thi̱n. Duel gɔ̱rä Marial bi luɔl. Puɔr jäkä cɛ kam raar kä thil ɔ kiɛn kɛ ɔmi kɛ yio̱w da̱a̱n di. Kɛ yio̱w da̱a̱n di ti cuɛ la̱t. Ti cua kam raar kɛ ciöt duel gɔ̱rä mëë la̱t kɛ kä Wuror County. Cuɛ tha̱a̱ŋkiɛn diaal pi̱em jiɛp gi̱m. Cuɛ rɔ dɔ̱ŋ mɔc kɛ jiɛn a ti wɛr wɛɛr a ti kä Wuror County. Cuɛ kä wä buth thi̱n. Cuɛ wä ba̱ny thi̱n ɛn tämɛ thilɛ dhi̱ki mi cɛ la wi̱i̱dɛ. Cuɛ ba̱ny thi̱n thilɛ mi cɔal kɛ timi mi ca nyan jɛ. Cuɛ ba̱ny thi̱n ɛ go̱o̱r yey wanɛ cɛ moc ni tuar ri dhɔaar mi cɔal kɛ Wuror kɛ gua̱a̱ la̱t. La do̱ny ni jɛn kɛ la wä kɛ jiɔmɛ jɛn gua̱a̱ la ŋa̱r kɛ tɔ̱t thi̱n ɛmɛn Wuror. Ɛ kac kac yɛ duel gɔ̱rä cɛ tɛth. Ɛn amɔ duer wur mi cal kɛ Salva. A duer Salva. A ɣöö yɛn la yɛn ɛ kun kɔn ci cuc kɛɛl kɛ yɛ kä dee yɛ lät kä la yɛn ka ba̱a̱y. Ram mi nɛn te rɛydun in cia cuc kɛɛl kɛ jɛ yɛ lɔw. Ram mi nɛn te rɛydun in cia cuc kɛɛl kɛ jɛ kä dee yɛ lät kä la yɛn a ba̱a̱y kɛ ram mi pay ben pat kɛ yik yik. Dee yɛn a bɛ bɛl te dee thilɛ wä ca̱a̱r kä wurwur. Kä nɛy dee wurwur lat a kɛn ba̱ny yɛn ni ciötnikun. Ba̱ny yɛn ni ciötnikun la wiaa nɔni nyaŋgan class 7. Sorry, cikɛ nyaŋgan thilɛ nuɔr la nyaŋgan. I'm sorry to say that word. No. Thilɛ kɔn nyaŋgan. Ala mi̱eth. La wiaa nɔni kɛ bia kɛ wä nɔ. I'm sorry to say that word nuɔri. Sorry. Thilɛ kɔn mi cɔal i̱ nyaŋgan. I'm sorry. So däk ram rɔ kärɔadɛ. Däk kɔrɔ kärɔ. Däk kɔrɔ kärɔ. Thilɛ Riek Machar mi dee bä lat a walɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä bɛ lat a ɣöö Riek Machar lo̱k ŋa̱t kä. Thilɛ mi cɛ lat kä Lɔw. Riek Machar mi tɛk kɛ nɛy ti nhɔk kä Junub a Sudan. Nɛy ti nhɔk Riek Machar kɛ lɔ̱ŋ a lɔ̱ŋ. Ti dee tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn dee kɔ complain kɛ Lɔw kɛnɛ ji̱ kä. Nhɔk Riek Machar kɛ lɔ̱ŋ. Kä ji̱n a näk kɛ today. Lɔw kɛnɛ ji̱ kä nhɔk Riek Machar kɛ lɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö kɛn ti diaal kɔn la ka̱m kɛ kɛ kɛn ti̱ti̱ kä kumɛ Riek Machar. La pɛn kɛ tet gan tin kɔn nhɔk kɛn rol kiɛn. Niɛm puɔ̱nydɛ wurɛ dan ɛ ruacɛ jɛn ɛ ca ma cuarɛ ma cua cɔr thil duel wan ma ya naŋ thi̱n ŋuɔ kän wä duel wan kɛ yio̱w ti 60,000. Tëë wee kɔn opposition gal lɔkä. Yio̱w ti 60,000 ji̱n gal ri̱i̱n ni cɔt ŋuɔ ki̱n wä duel wal kɛ kɛ. Yio̱w ti 60,000 kamɛ kɛ raar kä muktab Riek Machar ciɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Kɔn opposition ɛ ca dɛ kam yɛ Riek Machar mɛ cikɛ wä complain kä lɔ. Ɛ position mi cɛ dee ŋun ɛ puɔ̱ny ɛ Riek Machar ciɛ ŋun wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cua ji̱ kam yio̱w ti 60,000 US dollar. Ŋu ɛ pen ji̱ kä jɛn gua̱a̱k kulɛ wä cɔr thi̱n. Ɛ mëë cɔr ji̱ jɛn Kuoth wec lɔɔkä mëë ci di̱t känä. Mi jak dhɔl lɔɔkä kä can from today ɛ ji̱n. Ji̱n puɔ̱nyni ji̱n cɔri. Duŋ käni lul na ni dan te mëë lul na ta jal kɔɔru. Nɛy ti kɔn ci nä rɛy dhɔaaran ŋa mi kui̱kɛ ri kuɔ ruac bikɛ a lɔ kuɔ mec kɛ buaar. Ruac ji̱ tek kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kɔn lɔ wä kɛ i̱ kɛ kɔn nɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kä ji̱ la raan Salva Kiir Mayardit kɛ ji̱n ɛ ji̱ ram kɛl mi ci lɔw nä ni wä. Kɛn gɔ̱a̱r lɔ kä diaal näk kɛ ŋa. Ɛn ko̱rɛ lɛŋi kɛ gaat dan di ci nä thi̱n. Ɛn dhɔrɛ dan ɛ ci kɔn cua̱th mɛ dan ɛ dhɔr yɛn ɛ ciɛ nyɛ biɛl di nä. Ciɛ cua̱th ni kä dhɔr mi cɔal kɛ Padɔɔyɛ wä ni ni ro̱l ciɛ nyääk ɛ dap ji̱ thi̱n. Ji̱n gat in cɔl. Dee yɛn a bä bɛ ruac today bi raan ku bɛ ruac ni muth. I̱ tɛɛkɛ Riek Machar mi ci na lɛ kä ti jiɛ tɛɛ mi jiɛ mɛ lɛ kä yɛn ɛ Riek Machar kä kɛ yɛn lɛ tɛ yɛn kä ti jiɛ tɔ yɛn kärɔ. Lakin bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱ ciɛnyä ŋa̱ ruac alɔ̱ŋ kɛ cap. Ɣöö yɛn cap bi kɔn ti piny. Yɛ ca lɛ use ni ti ci piny. Gaatkun kɔn ci dɔ̱ŋ ni ciöt thi̱n kɛ ɣöö cia kɛ dap. Thilɛ mi ŋot ɛ tämɛ la ɣöö jɛn ba lät kä yiëë kɛn thilɛ jɛ. Ni kä Riɛk Ga̱a̱y a jiök gua̱ndɔɔŋ. Tin diaal kɔn rɛy nath ni ma jiök a luath thua̱ni. Kɛ ti göl kɛ ni thukiɛn ni kä kɛn. Ca gaat ti kɔn in dee duɔ̱ɔ̱r dee lat ɛ kɛn. Ca kɛ luaŋ piny. Ca kɛ duany piny ɛ kɛn. Kɛ kɛn bɛ luaŋ kɛ guer. Salva Kiir Mayardit mi ci guer ci luaŋ. Ci dee mɛ rɔ kuäär. Kɛn ti diaal ti luaŋ kɛ guer ɛ kɛn luaŋ kɛ näk nath. La ka riŋ kä Salva Kiir Mayardit. Ba wä gɔany ɛ kɛn. Ji̱ luaamɛ ba i̱ gɔany ɛ kɛn. Riwdiɛn diaal ka nyuur ɛ kɛ run. Kan kuɔny war mɛ cɔɔr. An ca dee mɛ cɔɔr ɣöö lɔkä mi nan kuɔny war jiɔ mɔlani. An buɔl gaay kä lɔw mi dee lɔw lät kä. Turuk in di̱t leny kɛn diaal kɛ turuk in ti diaal kɔn wiɛn. Dee pa̱a̱r kɛn kɛ nɛn Riɛk Ga̱a̱y. Kanɛ mɛ cɔɔl. Ja piny ca dee mɛ kuany ba jakä wä bɛ la kuäär. Kɛ ŋa̱c jɛ wä kuɔny interest dee ba wä la̱t ni jɛ kɛ ŋa̱t kä cɛ la rɔmɛ ni gɔlɛ. Kuɔny cɛ la rɔmɛ ni gɔlɛ. Kuɔny pieth a gaa lɔkä dhɔrɛ. Kanɛ ni cɔl kä diaal ɛn tin ɛn gaari diaal ɛn gɔw ka piny ka guiy ka Jubɛ. Ti ca ŋa̱ŋ ku wiɛl kuɔth ni wal. Kua gaat lɔkä bɛ thuk kɛn. Lakin yɛn nɛy diaal tin kɔn ti te gua̱a̱th mɔ te yɛn thi̱n ɔ. Mal mɔ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, brother Ko̱r, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Malɛ captain division. A ji̱n captain, a ji̱n captain division 20. Malɛ ci nɛr kɛ mal dear brother. But yɛn gaat lɔkä diaal kɔn in go̱ yɛn a gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Time will come. Time will come. Tɛkɛ time ya nhiam mi lät kɔn thi̱n a bum. A yɛ ca luäŋ kɛ dääk kɛn i̱ kɔn ca dhɔr ca dääk kɛn. Jɛn riet dämɛ la jɛn nɛ kɛl in beny ni jɛn. Lɔ wä riet kɔn la lat kɛ gön. I̱ cieny a gön i̱ kɛ cieny i̱ cieny a gön i̱ kɛ nyɛ biɛt. Ala li̱eŋ nan pala jɛ kä social media tɛ mi jiäk thi̱n. Tɛkɛ mi jiäk mi a rɛydɛ. Kɔn nɛy dɛ kɔn ruac kɛ kɔn kɛn täämɛ. A jɛn go̱r kɛ ba piɛth rɛydan. Jɛn go̱r kɛ ɣöö ba piɛth rɛydan. Mäni yɛn dhɔl bä pala jɛn li̱eŋ mɔ. Pala jɛn naŋ kä politik. Mi kuany kɛ Riɛk Ga̱a̱y cikɛ guic ji̱ köpɛ. Kuany kɛ jɛ koc jɛn. Ciɛ wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ciɛ guic ɛ wä lak kɛ thaak buny ni ma ŋäc jɛn. An ciɛ position mi thilɛ mɛ cɛ lät kä köpɛ. Thilɛ mɛ cɛ lät kä köpɛ. Nä kɔn diaal kɛɛl ciɛ yɔn ɛn a lia̱a̱ cɛ di̱t ɛ tämɛ. Kuany diaal kɔn ti kɔn thi̱n ɛn dho̱r kɔn ca ji̱ kiɛn jakä ti mostly kɛ dho̱r kiɛn. Thilɛ köpɛ mi cɔal kɛ köpɛ mi a jɔɔdɛ mi nɛn yɛn. Lakin kɛ cɛ pel rɛy lɔkä. Kä ŋäc jɛ ɣöö ca jɛn pekdɛ nɔmɔ. Bɛ wee use a politic kɛ ɣöö i̱ ji̱ köpɛ. Di nä jɔɔc ca go̱o̱r. Mëë kuany kɛ jɛ mëë danɛ naŋ jɛ kä Jɔŋlei. Cɛ lät kɛɛl kɛ gaat lɔkä diaal kä gaat Jɔŋlei diaal, especially gaat Nuäri. Tɛ Nuäri ti ŋuani cɛ piith ti cɛ no̱o̱ŋ nhial. Cɛ kɛ kuany amäni dho̱l nyiet cɛ kɛ moc kɛ position ni cɛ kɛ jakä wudhiiri. Mäni cɛ kui̱ gɔ̱a̱r yɛn. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ dhɔr bɛ piith kɛ ɣöö jɛn capä lat kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ käp kɛ ma ɣɔk. Mëë cɛ tuɔɔk pua̱nykiɛn kɛn cam jiɛc kɔn kɔn lɔw ka kɛn dee cu wä cua di nä cua wuth ɛ kɛn cua kulɛ bä näk kɛ ŋa̱ nakä jɛ kɛ kɔn kɔn youth. Kɛ kɔn youth tɛ cua kulɛ kuɔth cu kɔn di nä ruk kɛ kulɛ yat. Lakin go̱o̱rɛ jɛ kuɛ waŋdun lɛpɛ tɛ lɛpɛ waŋdun. Ɛn mi ca wä nööŋ kui̱ mi kua̱ la lar kɔn ɣöö duŋ mi thil lia̱a̱ kä Jinub Sudan. Ciɛ duer ɣöö te na kä party ni da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö tɛk ram dee te kä IO derɛ position ni di̱t nɔŋ derɛ nɔŋ lɔny. Ŋuɔ̱t ɛ benefit lɔkä. Tɛk ram dee te kä IG derɛ position ni di̱t derɛ nɔŋ lɔny. Lakin kɛ ɣöö ɛ duun lieth jɛn lo̱ IG. Kɛ ɣöö IG cɛ choose ni ɣöö ba kɔn na kɔn Nuäri. An cɛ kulɛ wä lat kɛ tet ga̱a̱n kɔn ca dap ɛ jɛn bɛl ɛ jɛn lo̱ IG nɔmɔ thil mɔnɔ diɛn. Duŋ cia use ni politic mi gɔaa mi ŋäc kɛn ɛ ɣöö kɛn bikɛ ɣöö wä nhiam kä mɛ lat kɛ kä party diɛn. Thil ram mi dee gaak kɛ ram mi te kui̱ mɔ thilɛ. Lakin mi cikɛ kulɛ ben ɛ la na kɔn ti nak kɛ na kɔn ɛ kɛn ɛ jɛn ɛ lo̱ kɔn. So I'm sorry. Yɛn ɛ diaal la kä cap cap. A tɛɛr ram mi ci ŋä jiö cäŋ ɛ dan ɛ te kɛ ji̱ nyandɔ wä ci naath ci kɛ na. Ri̱t ri ti kɔn la latdä. Ŋä nyandɔ pal mɛ. Ma la nɛn yɛn la ruac ɛmɛ. La jalä kɛ ni mi gɔ̱a̱rɛ kɛ piny. Cä ruac rɛy kä mɛ kueyä. Mi la liɛŋ ni kɛ kɛ ni rin diaal kɔn both side gua̱n ni kiɛn diaal dee lia̱a̱ thiɛl. Koŋä la kuay inform ni ti go̱r kɛ ba man piny ti ba na. Mi luni ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ jiɛn ba ca ba kɛ na. Kɛn i̱ ruac la lar kɛ jɛ i̱ ji̱n i̱ ci wei i̱ ciɛ nä thilɛ ram i̱ cɛ nä. Ɣɔarɛ ni caap kä ti na̱kɛ. Ram i̱ näk naath jɛn kulɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Mëë ca buk li̱th ka̱m raar ɛ kɛn cä bä raar kɛ buk tëëkɛ köök ɣän bä celebration bä te kɛɛl kɛ nɛɛkä bä li̱w kɛɛl kɛ kɛ. Tɔrɛ jɛ nyɔk kɛ mi bia lar i̱ nyandɛ wä ci naath nä thil ram i̱ nä thilɛ jɛ. Cä ram i̱ nä. Mëë ya ciek jäŋ mëë dan lat a jiäk dhɔr mi cɔal kɛ Jɔŋlei mëë pay kɛ wä rɛy Jɔŋlei mëë wa wi̱c na lɛl a kɛn ba wee wee kumɛ mi gak kɛ ca bial. Lɛy tɛ kɔn ɛ ci gak kä social media kɛ Nuääri dɔaŋ ɛ dan mëë lat kɛ jiäk ɛ wurɛ ci yɔ̱ŋ kɔaŋ. Nɛy tɛ ca case ɛmɔ cua cukɛ ben nhial thi̱n kɛ Nuääri kɛ kɛn kɔn gaat Nuääri yɛl kɔn kä social media. Cu nɛy bɛ raar cua kɛ gaak. Cu nɛy kɔn dee mɛ wä mi lat kɛ ciɛ cuɔ̱ŋ ca raan dee lat ɛ jiäk. Ku ŋäcnɛ yɛ Jinub ɛ dunan kɔn diaal. But kɛn politician ni kɛn pɛl kɛn kui̱c kɛn ɛ ɣöö kɔn ca ben yɛ kɛ pɛl. Ko ram mi kän mi camɛ jiɛ. Leny ram mi ci mi camɛ ciɛ jiɛ. Ram mi kän mi camɛ jiɛ. Ciek kɛ mëë kua tha̱a̱ny mal Jinub Sudan tɛk kɛ tha̱a̱ŋ nath ti kän i̱ cop kän kɛn duɔ̱ɔ̱r i̱ jiäk kä Jinub. Kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ ŋuɔ̱t dämɛ ŋäc kɛn gɔɔy ciɛ. Kɔ kän kɛn ni ŋa̱c i̱ ɣöö dee cap kua kä dee ria̱ŋ kɛ jɛ. Cɛ jɛ. So kɔ kɔn nɛy tin kɔn tin go̱o̱r kɛn i̱ tëk nath kɛ. Ci kɔ kɔn nɛy ti la nath kɛ yɛn. Politician. Tëk raan a go̱o̱r ɣöö ɣän mi wa cap kä wä na baŋ kulɛ kam position. Ɛ kɛn yɛ naŋ nath. Kä jɛ reason an a kulɛ ruac kɛ yɛ kɛ kä laat diaal kɔn. La raan a go̱o̱r ɣöö dee raan a go̱o̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Dee na dee kɛ ben kä ŋä ko̱o̱m wä kɔr wä tekɛ nɛy ti ŋuan kɛ nɛy ti tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn bi wä na. Tëk ram inɛ ina. So thank you so much. Nɛy diaal kɔn ci ben ti ti gui̱ni mi nan. Ca ruac ɛ bärɛ walɛ lɔŋ lakin go̱o̱rɛ ruac wä ki̱n ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ go̱o̱rɛ ruac koci ku ben i̱ politic. An politic banɛ lat nɛy ti kɔn la ca ba lot politic kä ŋa̱c koci ca ba ŋa̱c kɔn ɛ ŋa̱c ŋɔani. Kɔn nɛy ti kɔn ɛ nhɔk kɔn tëk ca canɛ bi biɛt. Kanɛ action ko banɛ ruac kɛ ca banɛ lar kɛ ɣöö nɛy ti ti yɔ cäŋ bä kɛ rɛy dun. A bia nyuur kɛlɛ kɛ ca yɛ gaŋ kɛ. Koci sin 2013 mani mɛ cɛrɛ kɛn tämɛ thilɛ cäŋ mi ka nuɔr mɛynä. Mi gaŋ ka naath ɛ kɛn dee kɛ thiec. Tëëkɛ wun dit ciek kɛ mɛ tëëkɛ wun kɔn ci wä kä Kobe today, wun mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y Kok kɛnɛ wun mi cɔal kɛ Jiök Thiaŋ Gua̱ndɔɔŋ. Kä wun dee com nhiam wun mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Jiök Thiaŋ Gua̱ndɔɔŋ la gɛɛr ni position kɛ position. Mëë dan ca nöŋ la ambassador ca naŋ kä East Africa kä Kenya la gɛɛr ni wi̱i̱. Kanɛ mëë nɛn tɛ warɛga lɛ tɛt a kanɛ mëë nɛn gat kuëër kanɛ mëë nɛn gɔ̱rɛ jɛ bɛ la ri ŋumɛ näk lɔ. Kɛ ɣöö lɔ kɛn kɔn kualɛ jak kɛ ɣöö jɛn bɛ la ambassador wi̱i̱ diaal kɔn tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö jiäk gaat kä mi cam kɛ kɛn kä guic jɛn position wä ri jɛn wä nhiam cä ruac thi̱n. Kualɛ jiön i̱ caap ti kɔn ɛ thäri jiɛɛr ɣöö yɛn a cäŋ cikɛ wä kɛ ni̱m ni köpɛ ni kɛn ti kɔn. Thilɛ mɛ ba wä lɛl yiɛ kɛn cuarɛ kä guic min cikɛ ben. Ɛ ca köpɛ bä duany mäni ma jiök ɛnɔŋ today i̱ kɛ ɣöö ba yɛ bä jiök i̱ jɛ yɛ kä a köpɛ ti ɛ gol köp ba yɛ bä nä. Jiök ni jiök ɣöö cuarɛ jɛ liŋ. Kä ci gua̱a̱th ben a kui̱ siasa tämɛ canɛ bi lɛ ruac bä kɛ wee jɛn bi lɛ ruac banɛ ku ruac kɛn siasa kɛ wun politic ŋa̱c kɛ jɛn i̱ diaal. Ba yɛ la liŋ kɛ rɛy dee määth bɛ wä ki̱na. Bia kulɛ ŋa̱c gua̱a̱th duɔ̱p la politician na bɛ näk kɛ jɛ la nak kɛ na di kɛ. A jɛn tekɛ riet diaal kɔn liŋ in kɛ gɔn muɔr. Ɛ politic mi nan kɛɛliw la wee go̱r kɛ wä ba kɔn kul wä na kɔn caap. Bi dhɔr mi cɔal kɛ Lɔw. Bi ciöt mi cɔal kɛ Lɔw bɛ thil. Bi ti ni ciɛn da̱ŋ thi̱n i̱ kɛ Gabal i̱ kɛ ŋa̱t a jɛn go̱r kɛ kɛn. Tuɔɔk kɛn in politician thilɛ mi dɔ̱diɛn mɛ nɛn yɛn. A jɛ ruac in lat kɛ wi̱i̱ caap ti la buɔy ti la gaatkun kɔn la gɔ̱r kä social media. Tɛkɛ cam jiɛ mɔr ti jiök kɛ mɔr kiɛn in ɛmɛ position an kɔn ca kɔn bi lɛ nɛ ɣä gɔ̱t ciɛ jɛ. Ba kuɔ wi̱i̱ gan ɛ kɛn bi gat ruk ba kɛ wä purä. Kɛ wä bi guiɛɛr kulɛ ro̱ŋ rɛy wec kä ŋa̱t kä Jubɛ. Bi cap mɔr mi dho̱o̱l bɛ wä guiɛɛr kɛ cap jäŋä mi dho̱o̱l. Bɛ wä guiɛɛr kɛ jɛ liɛŋä ni nɛy kɛ kɔn na. Ɛ jɛn a lät kɛ kɛn thilɛ mi dɔ̱diɛn. An nɔmɔ ci kɔn a dee nhɔk kɔn gaat diɛɛl ti kɔ̱kiɛn ca nɛ dee nhɔk. Ca nɛ dee nhɔk. Kɔn nɛ dee kɔ̱kiɛn kɔn a ŋäc kɔn a ɣöö lɔw anan. A dhɔr kɛl ca nɛ dee nhɔk la wee jɛn ba kɔn kulɛ ba na kɛn kɛ thilɛ gaatkiɛn bi li̱w gaatkiɛn kɛn kualɛ go̱r kä kuan dee kɛ kɔn. Kua gaatkiɛn lɛ go̱r kä kuan kɛ kɔn. Inɔ bä yɔk kä gön kä rɛw. Ciɛ jɛn bi Gabal wen nɛmɛ dunan kɛ ciɛ da̱ŋ te nɛmɛ nɛ ba riɛny wi̱i̱diɛn a Gabal kɛl mɛ ci cuɔm Gabal jɛ mi cam Gabal kä näkɛ. Jɛn bi kul wä jal kamdiɛn ŋɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ciɛ jɛn go̱o̱rɛ jɛ ba la̱t Gabal in kɔn te cäŋ ciɛ ŋän te rɔ la̱t thi̱n ɣöö ba ku la̱r yɛ yɛn ca dho̱r diaal ti̱ti̱ ba ben kä yɛ mani ciɛ da̱ŋ ba jɛn ta̱a̱dun. Ma jɔkɛ wurni. Mor, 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 mor kɛnɛ group dɛ mɛ jɛl kɛ kɛɛl. Mor, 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 mor. Kɛ lo̱ŋ a guer la wɛ kä Salva. Wur kɛ kɛnɛ group dɛ mɛ jɛl kɛ kɛɛl. Mor, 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 mor. Tɛnɛ mɛnɛ mor, mor. Ca jɔŋ le ka mor. A kɛnɛ Gabal. A tɛnɛ mɛni kac kä ruaadɛ. Kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ. Bi gaat tiɛn da̱k ti kɔn a te rɛy lɔɔkä. Bä kul wä jiɛn ba rɔ ni kɛ gaat gan bal. Jɛn politic diɛn namɔ. Mi cɛ ben kä siasa mɔnɔ kɔn ma te banɛ wä kä siasa. Mi cɛ ben kä politic mɔni kɔn banɛ wä kä politic. Kuanɛ mäc la̱th piny wanɛ thi̱n politic. Thilɛ ram mi kui̱ politic. So ti̱ti̱ kɛn kɔn a kamɛ yɛ kä go̱o̱rɛ jɛ wä bia liɛl. Liɛŋɛ gɔaa. Yɛn caap liɛŋɛ gɔaa. Kuɛ liɛŋ a gɔaa. Kuɛ liɛŋ a gɔaa. Ala ti̱ti̱ ti wi̱l ti rɛy Jubɛ ti kɔn ca kɔn kɔa kɛn ca kɔn nä kɛn enough. Ca dhɔr thuk kɛ kɛn thuɔ̱k kɛ dhɔran tɔ. Kɛn politician kɔn te rɛy. Kɛ kɛn thuɔ̱k kɛ dhɔran. Ca kɔn nä kɛn. Kä thilɛ mi dee ma iluɔk nä kɔn. Ciɛ mi cɛ tuɔɔn te mɛ ɣöö gaa lɔkä ka li̱w nä jiön i̱ yieri. Tha̱a̱ŋkiɛn tin li̱w kä tiɛ bol ti. Tha̱a̱ŋ kiɛn ti li̱w dhɔr mi cɔal kɛ jɔk yiër kä bar mac ti. A wen ni dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Ka li̱w nɔ gua̱n diaal kɔn dee thi̱n thil ram mi dee ji̱ rɛy kɛl mec kɔ. Bɛ lar wa ca bä wa kɛ luäk thilɛ. Go̱r kɛ nɛ benefit diɛn. So ti̱ti̱ kɛn kɔn nɔŋ yɛ naath. Kɛn kɔn nɔŋ yɛ, especially ni kɔn ta kä Köpɛ. Ɣöö cia jiök thiaŋ nɛn kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y Kɔk kä Köpɛ. It doesn't mean ɣöö ci tëkdun ku gɔaa. Kua cuɔn i̱ yiɛn te mɛ wee jɛn bia ku li̱w. Thil nɔ ba lɛ ri yɛn ti diaal kɔn cikɛ ben kɛ diaal kɛ gaat Köpɛ kɛ diaal la ca rɔ thulɛ kɛ diaal. Ŋän gat Köpɛ ma ŋueen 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 cä kɛ nɛ la ruac kɛ ja wä kiɛ nɔ kɛ nhial ka yɛ kɛ ruaadɛ kɛ kɛ na kun na kɛ yɛ kɛ. Jɛn la tekɛ riet la bä na la bi wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar bɛ loc ni kä dɔk. Riɛk Macar. Riɛk Macar. A kuäär ŋa̱t a kä ni jɛn a kuäär party kä. Ɛn position ɛn party mi cɔal kɛ IO dee ruac a gat lɔɔkä. Dee ruac a gat lɔɔkä mi politician mi a thin mi luäŋ gua̱a̱r Riɛk Macar kɛn kɛ nööŋ dee naŋ. Why not? Dee ruac a gat ji̱ käny. Dee ruac a gat Bentiu. Ciɛ Riɛk Macar ɛmɛ nä kɔn. Kɛ duŋ mi ɛ duŋ Riɛk Macar, Riɛk Macar ca yiɛn ɛ kɛn. Ɛ wal nɛm rɛy thokdan nɛ. Ɛ ci Riɛk Macar tekɛ 1 year kä sijin. Ɛŋu mɛ ku kɔn lɛ nä. Kä riɛkdiɛn dee yuaar Riɛk Macar. Riɛkdiɛn ciɛ Riɛk Macar, riɛkdiɛn kɛ ca Jinub Sudan tin kɔakɛ kɛn ti rɛydiɛn ta̱a̱ thi̱n. Kä te cɔal rɔ̱diɛn ni politician ni tɔ. Ci riɛkdan ɛ Riɛk Macar, thilɛ kɔn Riɛk Macar mi nä kɔn, nak kɔn ɛ politic mi nä kɔn. Kɔ Riɛk Macar kɛn ciek ni kɛ liak kɛ yɛn ka kä sijin. Ɛŋu mi ku kɔn lɛ nä mi kuan rɔ thiec. Ji̱ ram mi kuan ruac ji̱ mani ciaŋ Riɛk Macar, Riɛk Macar mi ku kɔn nä leŋu. Mi nä kɔn leŋu kä ca käpɛ kɛn ca yɛn. Mi nä kɔn leŋu. So bi ram mi thil ŋi̱th bɛ wä naŋ okay dɔŋ i̱ ciö Riɛk Macar. Thil i̱ ciö Riɛk Macar ci ji̱n nya Riɛk Macar ci ŋän nya Riɛk Macar ci ji̱n gat Riɛk Macar ci ŋän gat Riɛk Macar. Thilɛ ciö Riɛk Macar mi a jɔɔdu. Mi thuni party IO ba go̱r kɛ ni kumɛ. IO nan dhɔr in cɔl Jubɛ cɛ rɛk IO. Tɛkɛ dee ni diaal. La ka bany kɛ piny kɛ däŋ bi na wä ni ka ca mi thil i̱ ɣöö jɛn i̱ tɛkɛ mi kual ni jɛ. Rɔ ci rar a da thiek rɔ adɛ. Jɛn la jiö na wä ko̱r mɛ ciɛ ko̱r party IO. Kɛ IO wee duny ji̱ nɔ bien diaal. Te ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n ɛŋu ca ja̱a̱ŋ IO nä gɔ̱. Ma nakä ni Equatoria kɛnɛ Nuäär mɔ lɛw. Ɛ min tekɛ yiɛ. Ɛ min tekɛ Nuääri jɛn ɛ nakä. Min tekɛ Equatoria jɛn ɛ nakä. Cɛ jɛ. An la̱th jɛ wi̱i̱dun yɛ lɔw. La̱th jɛ wi̱i̱dun. Ko̱r ɛmɛ ka̱n lɔw ka̱n kä juɔc kä ka̱n ji̱ ka̱n juɔc. Mëë ca ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ puɔ̱nydɛ bɛ cop cua ɛ ɣöö gaatkun. Mëë cɔt ko̱r jɔw cɛ ŋɛ̈dan kä nyan ŋi̱i̱c ŋäc yɛn ɛŋu. Ɛ duŋ gaat lɔkä dee anɛn piny ɛ gaat lɔkä. Ce̱tkɛ mëë cua kɔn wä lät kä gaat buli. Kɛ wä ci wur jäŋ cɛ lar bɛ population bɛ reduced. Riet ɛmɔ cɛ wä wi̱i̱ caap. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn ti la Nuääri tämɛ. Mi ca gat Nuääri mi jäl kɛɛl kɛ kɛn mi̱eth ti kɔn cɔal kɛ politician kɔn. Mi ca bɛ nɛn waŋ köör kä ca nä la Nuääri wi̱i̱ ŋot kɛn ciɛ man ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kui̱diɛn wi̱i̱. Jɛn ɛ däk ko̱r kä nyan ŋi̱i̱c. Mëë cukɛ ben pa̱nykiɛn kɛn gaat ti cɔal kɛ gaat lɔɔkä kärɔ̱. Jɛn ɛ däk ko̱r kä nyan ŋi̱i̱c. Cikɛ dee cop kä Köpɛ kä nyak. Cikɛ dee cop kä Köpɛ liɛŋ a jɛ a gɔaa yɛn caap. Min ci nɛy diaal kulɛ mi̱er kɛ jɛ tɛn kä ca ŋa̱c ɣöö ko̱r politic. Cikɛ dee cop kä nyan ŋi̱i̱c. Thilɛ nyan ŋi̱i̱c mi dee duanyɛ kɛ. But bi ram mi te ŋi̱i̱c mi tɔt bɛ liŋ jiäk. Ram mi te ŋi̱i̱c mi gɔaa bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö Nuääri ka̱n kä juɔc. Ciɛ ŋa̱c nyan dɔɔk pan ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö ka̱n Nuääri juɔc. Ka̱n ji̱ ka̱n juɔc. Ka̱n lɔw juɔc, ka̱n ji̱ pan gak juɔc. Lakin kɛ ci wur jäŋ a kɔn cäp kɛ wä jɛn kuec jɛ lɔ go̱rɛ bɛ population an bɛ reduce kui̱ni diaal. La gat Nuäärä mɛ ŋäc jɛ ɣöö di̱ni run. Ca macdɛ jɛ la̱th piny. Mëë ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. Ka̱n a par wi̱i̱ kɛ rɛy tɛ̈kädiɛn an ca bä par wi̱i̱ for the rest of their life. Ka̱n a par wi̱i̱ kɛ rɛy tɛ̈kädiɛn an ca bä par wi̱i̱ kɛn for the rest of their life. Mëë ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn pua̱nykiɛn. And time will come. Bi gua̱a̱th ben. Ɣöö mi tɛkɛ ti tɔt cɛ la gua̱a̱th dɔ̱diɛn bɛ dhil i̱ tuɔɔk. Thank you so much, guys. Cɛ ŋa moc ruac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ɣän ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ politic. Banɛ ruac kɛ kui̱ politic. Banɛ nɛ kɔn lar thuɔ̱k. Lar nɛ kɛ thuɔ̱k. Yet ɛmɛ lath ɣöö kɔn tɔ kɔn kɛ fundraising la cualä. Gaat kɔn li̱wä kɛ buɔth thäri jiɛn tekɛ thi̱n. Wiakä buɔth wun mi cɔal kɛ Gatluak Cuɔl Rɛ̈t biakä wä nɛn thi̱n. Kɛ kɛn in te kɔn te thäri jiɛn. Mëë jiö yɛ ɣöö kɛn cikɛ la sɛ gua̱n tekɛ thi̱n cɛ lon ɣöö jɛn i̱ ca luäk go̱r. Ɛ ɣöö kɛn cikɛ jiɛn gua̱n dee kɛ nä thi̱n ɛn mi. Ca kɛ wä lath däär cieŋ wa mi thiek kuän. Kä gua̱n tekɛ thi̱n thilɛ wal mi ciek kɛ kɛn. Safety diɛn ɛ jɛn la number one. Ɛ jɛn ɛ ca lat kɛ jɛn gua̱a̱ bärɛ mɛ ca kä deth. Ci ciɛ mandan te ci wä kui̱ bunyä ca kɔn luäk kɛn kɛ deth diɛn. But kumɛ bunyä canɛ kɛ dee no̱o̱ŋ jɛ. Kɛ ci ka yian kɛ dee kumɛ bunyä wä thiec kä ni ti nakä kä wuni. Namɔ ŋa̱c kɛ jɛ nɛy ti kɔn tekɛ ti la tekɛ maar kɛ wi̱i̱ ti gööl. Kä ci kɔn go̱r wä banɛ nɛ kɔn muec kɛ riɛk. Duŋni ɣöö rɛy dhɔaar la dhɔɔr yɛn in guguk in cɔal i̱ ciëndiɛn. Mi tini kɛn thi̱n kɛ ciöt buny kɛ wä kɛ buny. Ca nɛ kɔn ca kɛ naŋ thi̱n. Kuän ŋotdɛ kɛ mi go̱r kɛ jɛ kɛn. Luanɛ nɛ kɔn. A kɔn lat ci päl kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ canɛ jɛ nɛn. Min ci ko̱r rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Tëëkɛ ti ca yar nhiamɛ ɛn mi ni wän. Tëë ca yar nhiamɛ kɛn kɛ kɛn te rɔɔ. Kä mi ŋuɔ̱t kɛ tëëkä. Mi tëëkɛ ram mi a dee li̱w ni jɛ nɛ tämɛ kɛ kän buɔ̱dɛ. Kän wäl mi lakä jɛ kän ɛ jɛ derɛ kɔn hat mɔcɛ kɔn. Jɛ nɛ jiɛ ɣöö canɛ mi di̱i̱t canɛ lat. Ŋa̱cɛ jɛ canɛ ri̱i̱l. Lakin ŋuɔ̱nɛ kɛ mi duɔl nɛ tɛɛn kɔn. Wa ti thi̱n ɔ mi ti kɛ $5, ti kɛ $2. Ku ŋäc in bɔk. Bakɛ ba mat kɛ tɛɛn ram mi dɔ̱diɛn ci ŋun ɔ bakɛ ba kam gaat kɔn kɛ kui̱ kuɔn i̱ cam kɛ kɛ. Bikɛ wä mi̱th. So jɛ riet ɛ lath in dee go̱o̱n i̱ riet kä ɛn ɛ Kuoth malä tɛk kɛɛl kɛ yɛ. Ŋa̱c yɛ diaal ɛ pua̱a̱r.